Peue jih? Peuraya pruet gob. Inoe teuh peuraya pruet peurumoh gob, urusan tanyoe peuraya pruet peurumoh gob, padahai na lakoe droe bai peuraya keudroe. Peucre gob, bai pakai keudroe, meucre keudroe, keupeue urusan nyoe dak peucre gob. Itu ilmu hitam. Maka ileumèe putéh teungku beda. Ileumèe putéh seumeubeuet, meusti lagèe seumeubeuet kalon. Lagèe teungku peugöt balèe bincéh-bincéh hana. Aku na ju beuet ju malam, ya ju beuet di masjid tameuratib la ilaha illallah. Teukeudi hana ibalèe lam rumoh, buka pintoe-pintoe, tamong ju beuramè na. Inan tabeuet itu ilmu putih. Tapi beda ngon ileumèe hitam. Ileumèe hitam nyoe musam-musam. Nah, kunci pintoe keue buka, tamong rot dapu teungoh. Peuleueh lampu-lampu, tamong dalam meuratib. Ai, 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 bèk deungoe gob, puta tapeulaku. Nya, meunyoe meunan ku dosa itu hitam. Singoh di akhirat, batèe Hajar Aswad nyoe geuboh lidah, hai Tuhan. Geuboh lidah, geuboh mata, dan batèe Hajar Aswad nyoe akan jiék saksi kepada ureueng nyang pernah com jih lam dunia. Ya Allah, si pulan pernah com lôn, si pulan pernah com lôn, si pulan pernah com lôn, ya Allah. Ureueng nyang jiék saksi batèe nyan mi meutuwah mandum tamong dalam syuruga. Masya Allah. Nyan, ka. Rupanya watèe neupeuduek bak Hajar Aswad bak sagoe Ka'bah. Ka lheueh neupeugöt Ka'bah lé Nabi Allah Ibrahim. Allah neukheun, "Nyoe droeneuh ka hana teupeue talôn peugah, kan? Teupeue lé?" Hana teupeue. Ka kamoe mang. Nyang lôn keumeung peugah kan, na teumpat nyoe keuleubehan gampông nyoe tu. Jadi na teumpat dalam donya nyoe tu, na nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langèt. Teumbus ban tujoh lapéh langèt. Di antaranya, yang pertama itulah Ka'bah. Na teumpat hinoe di gampông tanyoe cahya ibeudôh teumbus ban tujoh lapéh langèt, sama seperti Ka'bah. Nyoe nyang lôn keumeung peugah bak droen. Tapi tidak bisa dilihat oleh manusia. Nyang na deuh kalon tok malaikat. Sebab Allah Taala meunoe peugah, na nyang deuh kalon malaikat, han deuh kalon manusia, han deuh kalon binatang. Na nyang deuh ikalon lé binatang, geupeugah lé Allah, han deuh ikalon lé manusia. Na nyang deuh ikalon lé manusia, han deuh ikalon lé binatang, geupeugah lé Allah. Contoh, manok keunan sigoe-goe manok i likot rumoh tanyoe, manok-manok agam keunan. Biasa manok teuidong ikut. Tapi na saboh uroe teungku manok idong ulèe meutikui meukrok-krok. Taeu teuh manok nyan sang keunong peunyakét manok nyan. Rupanya bak meukrok-krok, tabeudôh tajak cukéh, burah ibeudôh, teungku bru iplueng manok nyan, keunan? Nah, kan? Pakon manok nyan lagèe nyan? Rupanya manok nyan deuh ikalon po keuneuk meuninggai. Deuh ikalon lé manok, po keuneuk meuninggai. Teuma han jeuet ipeugah. Pakon han jeuet ipeugah? Meunyoe jeuet ipeugah, awai meuninggai jih ngon po. Meusti jeuet ipeugah manok nyan, "Droeneuh dua uroe teuk, kutoh di po kah enteuk seupôt." Na nyang deuh ikalon lé manusia, tapi han deuh ikalon lé binatang. Contoh, na ileumèe kasyaf geupeugah lé Allah. Na tom deungoe? Hai na. Ileumèe kasyaf nyoe geupeugah lé Allah. Sidroe ureueng nyang ka le desya ngon Tuhan, disaát geulakèe amphon bak Allah, geupeuamphon desya lé Allah, bisa kasyaf, apalagi ureueng nyang hana meudesya. Ureueng nyang le desya geupeuamphon desya bisa kasyaf, apalagi ureueng nyang hana meudesya. Toh contoh kasyaf. Lagèe contoh Abu Ibrahim Waila. Na tom deungoe Abu Ibrahim Waila, gamba na kan? Kana lam langat, lam rot gampông kana tu. Abu Ibrahim Waila tu pernah bak saboh uroe bak keudè Meulaboh. Geujak bak keudè Meulaboh, geucok gapu sikrek bak jaroe. Gapu tuléh, geumat geutuléh, geuceue bak bintéh keudè. Bak toko Meulaboh sam geuceue garéh. Garéh nyan lagèe teupeubeuneueng teumpat. Garéh nyan. Rupanya na padum uroe keumudian, iék ie raya. Watèe iék ie raya, paih éh garéh Abu Tarék nyan. Hana leubeh hana kureueng. Berarti Abu awai kon ka geuteupeue. Nyan kasyaf. Contoh nyang laén, Teungku Chik Tanoh Abèe jameun di Aceh. Teungku Chik Tanoh Abèe keu kiamat ka muphom geuh. Keu kiamat ka geuteu'oh Teungku, walaupun hana meujan tanggai, tapi geupeugah teuk na tanda-tanda Kiamat. Maka dalam nazam Abu Teungku Chik Tanoh Abée na nazam kiamat. 10 nyang rayeuk tanda kiamat. Kan meunan? Ha, bak 10 nyang rayeuk nyan biasa na ureueng carông-carông hafai tanya. Di antaranya geupeugah lé Teungku Chik Tanoh Abée, watèe neuk kiamat keudè teudong meubanja lam gampông. Keudè lam gampông teudong meubanja. Sini kalian ureueng nyoe keudè kok jak. Malah na keudè nyang idong, na nyang keudè jak-jak ipak luwa. Uroe nyoe lang-lang blang ka idong kafé tu. Ban taeu kafé, kafé, kafé. Padahai blang-blang ureueng Islam, tapi teumang dong kafé. Keudè meubanja. Aneuk nyan seuréng tutong. Tutong sagoe nyoe, tutong sagoe jéh, piôh sinoe, tutong keudeh, barô dua uroe seungab, ka tutong keudeh, ka trok lagèe Teungku Chik Tanoh Abée keuh. Aneuk nyan di antaranya lom geupeugah na prang saudara, kan ka trok kan? Tanyoe ka lheueh tarasa kan? Uroe jéh TNI lawan TNA. Ha, Pak Kapolsek lawan Panglima sagoe. Watèe teunimbak blah rot noe TNI ureueng Islam, blah rot déh TNA ureueng Islam. Nyang gura watèe timbak noe, "Allahu Akbar!" Pum! Itu blah rot déh, "Walillahil hamd." Ternyata itu pun sudah apa yang diprediksikan oleh Teungku Chik Tanoh Abée sudah terbukti. Itu namanya kasyaf. Jadi kasyaf nyan Teungku geuteupeue 100 thon ukeue keuneuk keujadian ka geuteupeue. Itu namanya kasyaf. Tanyoe uroe nyoe kon kasyaf, kacok. Pat beda kasyaf ngon kacok? Kasyaf geuteupeue ukeue, kacok watèe keujadian baru geuteupeue. Pluk icok apap ku. Nah, nyan kacok ukeue. Ka? Meunyoe sidroe ureueng nyang berdosa bisa kasyaf, apalagi manusia yang tidak berdosa. Kira-kira lam gampông tanyoe nyoe, lam kawan tanyoe, na ureueng nyang hana meudosa? Hana? Hana? Sering that takheun nyan, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Salah. Kok jai malam nyoe ureueng hana meudosa lam kawan tanyoe. Andai kata hana awaknyan malam nyoe, itreun geulanteue Teungku mandum diitak. Awak deungoe dakwah meusigoe ngon tukang dakwah itak. Untông na ureueng hana meudosa kok ramé lam kawan tanyoe Teungku. Beuna patéh lôn peugah. Ureueng nyang hana meudosa tingkatan malaikat, maka na malaikat sajan tanyoe. Malaikat jih kan malaikat nyang deuh takalon ngon mata. Siapa mereka? Ya. Keunoe eu nyang duek. Nyang lam pangkée nyoe, lam leumueng nyoe, aneuk-aneuk manyak ubeuet nyan na dosa? Ucit bunoe neupeugah hana dosa. Kok sulet akai. Ternyata cukup ramé ureueng nyang hana meudosa. Aneuk miet ubeuet-ubeuet nyoe Teungku. Maka watèe keuneuk kiamat, singoh ureueng ka beu melahirkan, hana lé aneuk miet. Bahwa watèe aneuk miet ka rayeuk mandum, mandum meudosa. Hana lé ureueng na meudosa. Nyan keuh geupeuék bala Tuhan. Nyan keuh barô kiamat. Maka hadirin yang berbahagia, uroe nyoe mantong na aneuk miet nyoe, aneuk-aneuk nyoe hana meudosa. Maka aneuk miet nyang hana meudosa nyan bisa kasyaf geupeugah lé Allah. Kiban cara kasyaf awaknyan cit kalon keunan aneuk miet bunoe. Sidroe ayah, ini contoh, sidroe ayah inoe gampông tanyoe Teungku mengajar keudeh u Idi. Mengajar u Idi. Tiep-tiep beungoh keudeh bak sikula u Idi, bak SMA Idi. Asai geubeudôh beungoh lheueh seumayang suboh geumanoe-manoe, watèe keuneuk beurangkat geucok aneuk siat, peuék teuh honda jak peumeu'en keunan. Ban ngon honda bloe kuéh-kuéh dudoe jok bak ma. Watèe geujok bak ma dudoe ka geudada jai. Dada, dada. Dada lah aneuk, dada. Geukheun lé ma, kiss bye, kiss bye. Peugah lé aneuk, muah. Habis bye. Rupanya Teungku tiep-tiep uroe lagèe nyan. Bak saboh uroe, watèe keuneuk beurangkat, aneuk geuh han item. Han item iklik, tapi aneuk nyan ilakèe seutôt. Ilakèe seutôt ayah, ayah, ilakèe, geubloe kuéh lé ayah, geubeudôh geucok lom geuba geujak peumeu'en lom, geujok lom bak ma, mata iklik. Iklik mata ilakèe seutôt ayah. Geukheun lé ayah bak ma, ka peutamong u dalam. Cok lé ma geutarek aneuk usah geutarek bak ayah peutamong u dalam. Teungoh geutarek nyan jitarek jilbab ma. Rupanya iteumeung klok muka ma. Watèe jiklok muka ma, cukup meugaréh lhèe krek ukèe nyoe mirah ka teuplok muka ma. Idi ma barô ka cukup geujaga muka, cukup beudak bak online geupeusan. Rupanya ka itamong klok lé aneuk, la ilaha illallah, aneuk nyoe pakon meunoe, ya Allah, ka iteubiet darah-darah. Pakon aneuk han ka teungab, geubeudôh ayah, geucok honda, geubeurangkat ban, geuteubiet paih nyang pat bak galon nyan, bak galon di seuneubok buku, muku nyan nunggu. Itajô moto, 300 saboh, buam, ipok yah, imuprek-prek, ingat meuninggai yah. Rupanya aneuk bunoe nyang iklik bunoe nunggu, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bèk neujak ayah, bèk neujak ayah, 300 ka trok bak Kapolres." Ipreh droeneuh bak galon ayah, bèk neujak ayah. Nya, rupanya aneuk bunoe ka iteupeue, han jeuet ipeugah. Pakon han jeuet ipeugah? Andai kata jeuet ipeugah, nyan meunoe peugah Tuhan. Nyan jih iteupeue han jeuet ipeugah. Geubalek Tuhan, watèe ka jeuet ipeugah, geubalek han iteupeue. Tanyoe ka jeuet tapeugah kan? Han tateupeue. Aneuk miet iteupeue, han jeuet ipeugah. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Andai kata iteupeue jeuet ipeugah, leubeh reuloh lom. Ancô. Meusti iteupeue jeuet ipeugah. Aneuk manyak bèk ôk nyang bèk-bèk nan nunggu ban teupuwoe sa u rumoh. Meunan geuwoe yah, ibuka rahasia yah. Ikheun bak mak, "Mak, mak, tanyoe ka na mak saboh teuk." Ayah meunoe kok trép peugah haba ngon inong nyan. Di pajoh bu lom beusama. Ada nyang tujôk péng lom 200. Kamu tukar nombor yah WA lom. Bukan, bukan, bukan. Mau kau kurang ajar. Habis peugah mandum nyoe. Teuntèe buka rahasia ma. Ayah, ayah, mak tanyoe pih ka na apak saboh teuk. Simalam beungoh geuklam geu-inbox, geutuléh nyoe, nyoe, nyoe. Habéh peugah mandum, habéh. Han teupeue habéh. Meunyoe ka ibuka rahasia ayah, ibuka rahasia ma, ya aneuk miet nyan nunggu nyan cok listrik, keu lam cok jih, meuculok lam punggong jih diculok. Maka geubalek Tuhan, watèe ka iteupeue han jeuet ipeugah, watèe iteupeue han jeuet ipeugah, watèe ka jeuet ipeugah, hana lé jiteupeue nyan ka syah. Ka, meunyoe meunan nunggu malaikat deuh kalon cahya nyang teumbus ban tujoh lapéh langèt. Ka, nyang peurtama Ka'bah. Nya, ceurita keu Ka'bah. Singoh watèe kiamat, nan deungoe mantong ni. Ilôn hana trép lôn peugah haba. Nan hai lôn, meulôn dong hai li. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak gurèe bunoe hom kursi na seudia saboh. Peugah lé awak nyan meuhi tuha that, adak tuha, adak tuha. Nyan lah kursi kulakèe dak mahal cit kulakèe kaso. Ka? Watèe kiamat, singoh geucok Ka'bah geupinah lé Tuhan. Suab geupinah Ka'bah. Pakon geupinah Ka'bah? Karena Ka'bah itu Baitul. Apa Baitullah? Rumoh Allah. Geupinah rumoh geuh lé Allah. Syam geupinah rumoh Allah. Sineuk teuk lam gampông tanyoe na nyang na rumoh Allah tu. Geupinah Ka'bah, baru kiamat. Jadi watèe di saat kiamat, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Dunia ini diguncangkan dengan guncangan yang maha dahsyat. Uroe nyoe bèk ôk meugok-gok hie, kuat gempa, punya ramé-ramé cok HP tuléh, gempa. Preh, jenguk, keunan thona komen. 15 menit dah tidak. Pat, gitu ya. Petang bungong. Pusat jih pat. Pusat Bantar Labu. Pusat di Banten, pruet gunong Taraya. Singoh beungoh taeu bak koran, sab tameucok bak keudè teungoh tajép kupi, baca bak koran, telah terjadi gempa di Aceh semalam, di Aceh Timur, 4,5 skala Richter. Ka meutuléh liter-liter nyan. Ka? Ha, nyan watèe jinoe, tapi watèe saat kiamat, إذا زلزلت الأرض زلزالها, nyan gadôh liter-liter, nunggu jijregen apa ini? Oh, liter. Geuguncang lé malaikat dengan guncangan yang maha dahsyat. Hai mi, oh, watèe ka geuyok-yok bumoe nyoe lé Allah, mabök. Bumoe nyoe mabök tu. Droeneuh neujak u Banda Aceh, neuék moto. Nyang neuduek lam moto, ureueng supir moto kan meunoe iba moto, meuhapiet keunoe, meuhapiet keudeh, meutajô keu irém lé kan, meujungkat-jungkat. Ék-ék muntah na. Muntah. Watèe muntah, puta ka iteubiet ijo kuneng. Dari hinoe Banda Aceh meuhapiet-hapiet jirém lé meutajô-tajô iba moto. Oh, muntah. Nyan salah-salah ék rab abah idéh. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon, dub nan mantong muntah dari po peue nyang na. Donya nyang keu meunan geuyok-yok lé malaikat, watèe geuyok-yok donya nyoe muntah. وأخرجت الأرض أثقالها. Dunia ini mengeluarkan isi yang terkandung di dalamnya. Peue na lam pruet bumoe manusia teusuet u luwa, batée teubiet u luwa, beusoe, beusoe-beusoe teusuet. Peue nyang na ijo itam, masya Allah, na'udzubillah. Bu dunia ini memuntahkan isi yang terkandung di dalam perutnya. Wa qalal insanu ma laha. Barulah geutanyoe manusia tatanyong, "Pakon nyoe, pakon, pakon?" Baru tanyong pakon. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong lagée gapeuh ipo lé angén, iba lé angén. Gunong imeu'en lam gampông, jiplueng gunong nyoe, jiplueng gunong jih. Gampông tanyoe mata rayeuk hana gunong, tapi dudoe akhé kiamat na gunong. Sangkira jeuet tatanyong, tatanyong bak gunong dari pane. Itu gunong dari Aceh Selatan, bang. Nyan ban. Rupanya watée ka abéh anco mandum, ka abéh maté mandum, meusaboh tan lé manusia. Teududoe Teungku Allah geupeugét donya baru, ya. Peugét donya baru, donya dengan versi yang baru. Geupeugét donya nyoe lagée pirak lé Allah. Ji aneuk, oh, lé jak-jak woe. Gatong ié, oh, aneuk miet. Nempo aneuk miet, nempo, nak kita lom, beuh. Duk, duk, ya, duk, ya. Ah, duk, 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 duk. Duk. Mang, oke, ka trok, dakwah, na, dia mang. Lipat kamu sak banyak. Terus mi jeuet nam, jeuet lé. Oh, kapan dah? Rupanya ini meutuah donya nyoe geupeugét lagée pirak, ai Tuhan. Donya nyoe dudoe geupeugét hana lé saré that-that, hana gunong, hana lhok, hana laôt, hana lé sapeue saré lagée teupasang keramik donya nyoe. Andai kata geupeugah lam kitab na sidroe ureuëng geucok bola saboh nyoe na bola bak jaroe, tageulawa teungku meuploh juta thon hana idong. Nyan ban saré geupeugét donya lé Allah. Óh watée lheueh geupeugét donya lagée nyan barô geucok Ka'bah, blak geupeuduek bak sot lé Allah Ka'bah. Nyan, dudoe ubena manusia geupeubangkét Tuhan. Meuteusut tanyoe lam tanoh. Nyan lagée kulat keunong ujeuen, di musém ujeuen, plah pluh, plah pluh, teusuet manusia mandum. Teududoe Allah Taala ka neupeugét titi siratal kubu Mustafa. Mustaqim. Teupeugét titi siratal mustaqim, bina manusia geuparoh lé malaikat, geuyue paroh lé Allah bak titi siratal mustaqim. Meunyoe seulamat bak titi siratal mustaqim, ka keuh tamong syeuruga. Hana seulamat, blung keudeh, ka keuh lam nuraka. Mudah-mudahan tanyoe mandum malam nyoe beuseulamat bak titi nyan. Rupanya hai mi meutuah, teugeupeurintah lé malaikat geuyue jak mandum Ka'bah, Ka'bah geuyue jak. Hai, geukheun lé malaikat bak Ka'bah, "Ka'bah, beurangkat! Come on, let's go!" Geuyue beurangkat Ka'bah geuyue jak bak titi siratal mustaqim. Rupanya Ka'bah hai mi meutuah hana jak-jak. Geuyue lé malaikat hana jak-jak. Ka hék geuyue hana jak. Beudôh malaikat meuploh juta malaikat. Geudong likot meugeutulak teuramé-ramé geutulak Ka'bah. Bék an sijeungkai sinci han meugeusé. Teudong meugok-gok han. Hék geutulak-tulak hana meugok-gok. Beudôh malaikat neucok ranté nyang raya-raya that. Neuikat ban peuet boh sagoe Ka'bah. Neudong malaikat meuploh juta malaikat. Neuhu Ka'bah ramé-ramé. Rupanya pih hana meugeusé meusinci. Hana ijak Ka'bah. Sehingga malaikat nyoe basa nyoe ka susah. Geupeurintah hana ijak, geutulak han meugrak, geuranté hana hi ijak. Geutanyong lé malaikat bak Ka'bah, "Wahai Ka'bah, macam ka lheueh kamoe peugét. Kamoe peurintah ka lheueh, kamoe tulak ka lheueh, kamoe ranté, kamoe hu pih ka lheueh, tapi hana kajak. Pakon, hai Ka'bah?" Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, saya tidak akan berangkat. 1 inci pun saya tidak akan bergerak pada tempat saya berdiri sebelum dua orang, dua boh tempat, ureuëng dua boh tempat berangkat bersama saya." Meunyoe lam kitab geupeugah haramain. Haramain artinya dua boh tanoh hareuem. Ureuëng dua boh tanoh hareuem jak sajan lôn barô lôn jak. Toh tanoh hareuem. Nyang peurtama tanoh hareuem Meukah, nyang keudua tanoh hareuem Madinah. Ureuëng nyang meuninggai di tanoh Meukah ngon Madinah beujak sajan lôn barô lôn jak keu Ka'bah. Ubena ureuëng nyang meuninggai di Meukah teubiet mandum, teusuet mandum. Nyang di Madinah meusapat mandum, mumat bak ranté Ka'bah, sehingga jaklah bersama Ka'bah. Ureuëng nyang jak ngon sajan Ka'bah mandum seulamat bak titi siratal mustaqim. Meunyoe meunan maté di tanoh hareuem Teungku, tiket tamong syeuruga. Jadi usahakan beumaté tanoh hareuem. Bèk na preh lé nyoe, asai buka nyoe umrah Teungku na péng neubeudôh neujak aju. Bèk na preh lé nyoe, nyoe corona teungoh wét-wét. Nyoe kana ata barô lom putai kheun bak popcorn. Anu lupa lu deh. Ha, popcorn jagong bang. Pokok jih lagèe nyan lah. Nanti nak peunyakét tu. Keunong nyoe, keunong jih, pak puk lé maté. Tamita ka usaha beumaté tanoh suci. Itu tiket tamong syeuruga. Sangkira barosa pemerintah Arab ibuka Teungku untuk jak umrah teungoh corona. Ilong meusi gob 20 juta, lôn 50, lôn kujak 50. Tapi beukeunong corona idéh lôn. Beukeunong idéh. Kok mantap di siap inan pak maté di nan. Kacil buka dah. Itu ya Aceh nyoe anam tanoh lé, nyang tak mumang deka. Di Teungku nyoe deka brat mumang keubuatan nyoe. Karena politik aneuk miet nyoe narkoba luar biasa. Aceh Timu sabu-sabu jithèe uroe nyoe cukup parah kan. Anam ka duku-duku nyang hana tatong tadeungoe lé ka mat na duku badan. Hai trok bak ayat ureueng ci iperkosa ureueng ci hana taduku-duku lé. Masya Allah, naudzubillah, hanya dah peugah. Meunyoe meunan Teungku maté di tanoh hareuem, tiket tamong syeuruga. Droeneuh nyang ka tuha-tuha nyan, bai buka nyoe umrah neujak aju meunyoe, neupeubloe aju keudéh nyan, peubloe tanoh-tanoh. Bak inoe luwah that tanoh bak sagoe nyan mantong. Neupeubloe keudéh tanoh, peubloe aju keudéh, tinggai rumoh mantong na rumoh-rumoh. Bèk, bèk hana peue yo, oh hana rumoh singoh teunuwoe ibi rumoh bantuan. Neujak aju keudéh. Troh keudéh hai mi meutuwah tadong ikeue Ka'bah nyan, taklik guraya nyan. Oh, ilong ka tuha, hai kujak, ilong Teungku hana payah neujak keudroe, neujak ipeuék kapai lé awaknyan, na kursi ruda, ipeuduek lam kursi ruda, trok keudéh di Meukah ka banyak. Hana payah meutajak pi bak Ka'bah nyan, tajak tadong ju mantong, hana payah jak lé, Teungku meunan tadong, itulak aju lé gob ramé-ramé, meujak ju keudroe, tateugor rem, tutuek rem-rem. Tadong gob, tadong rem, ulôn tayong ka tuha, pilok aki, pak, ibloh-bloh lewat nyan, maté. Kok awak aju meuninggai deh. 2014 lôn tuan jak, sidroe ureueng mantan geuchik di daerah Kuta Binjai. Mantan geuchik. Watèe nyan 2014 kamoe Haji Akbar meurumpok. Geupeugah lé Abu Paya Pasi, nyoe Abu Paya Pasi peugah, soe nyang meuteumeung Haji Akbar lagèe 70 goe jak haji. Maka alhamdulillah, kok seunang até. Akhirnya kebetulan mantan geuchik nyan, oh, lheueh habéh haji ka habéh mandum ka lheueh mandum nunggu. Di Madinah ka keuneuk woe, uroe Jumat meuninggai gobnyan. Oh, ma uroe Jumat meuninggai, masya Allah. Ilong lôn pèh-pèh pat, Allah ya Rabbi, pakon gobnyan neucok, pakon neucok lôn ya Allah. Ilong padahai ka lôn amanah bak gob nyan. Asai lôn jak lôn peugah lôn meudoa lôn beumeuninggai ya Rab, beumeuninggai lôn ya Rab. Mandum itu bèk lé lôn mulod nyoe jak bak kamoe. Cukup. Ambil kakek lewat. Ya? Jak ju keudéh, trok keudéh tapeubloe ju peue nyang na. Sinoe nyang na, na Honda kan, na ni tapeubloe ju keudéh Honda nyan. Trok keudéh talakèe laén bak Allah, tadong ikeue Ka'bah taklik buraya nyan. Tampèe-pèe nyan. Malèe Teungku, mantong malèe. Ngon awak Arab, awak Arab han jih basa Aceh. Buraya di lagèe Allah, ya Allah, Teungku, la ilaha illallah, ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, lôn mata rayeuk kujak, ya Allah, Teungku. Nyoe peugah bak droe, ya Allah, Teungku, Honda ka kupeubloe. Honda ka kupeubloe, neubayeue Honda lôn, neubayeue. Tapi lôn han kutung lé Honda nyan, lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Kupeubloe Honda biasa, talakèe Honda Jazz, Pak. Neubayeue, tuan. Ha? Watèe lôn kan? Taingat lôn amanah Walid Kama kan? Walid Kama ni, oh, ya lubu. Oh, kheun Walid Kama watèe nyan lôn ingat lôn sampai nyoe. Na peureulèe kaya? Ku Wahid, na peureulèe kaya? Hai peureulèe, Walid. Meunyoe peureulèe kaya jak haji. Soe mantong nyang peureulèe kaya jak haji kheun Walid Kama. Ci neueu Walid Kama padum ploh goe jak haji. Hai takira, tapi sabe jak haji. Tapi hana gasien keubilang Allah. Nyan, neukalon, meunyoe meunan nyoe peureulèe beukaya, tajak u haji. Beubeuhe ju, peubloe nyang na jak. Geutanyoe nyan nyang hana jeuet takai keu Tuhan, nyan hana jeuet. Padahai meunyoe ta-eu ureueng daerah geutanyoe nyoe nunggu, that ramé ka wajéb haji. Inoe jak haji 30, meusti tajak jinoe padum, 35? 35 juta. Tapeugah até 35 juta, tapeuriksa até ureueng gampông nyoe, na nyang Honda lhèe boh rumoh. Honda lhèe boh. Na nyang na moto Avanza lom saboh, Honda dua boh rumoh. Lam gampông tanyoe na nyang na bot buka langga teungku. Na lam kawan, hana peue nak peugah keu. Bot buka langga, ék geubloe. Padum nyan, rab bèe saboh miliar nyan. Tiep uroe, lampôh sawét luwah teungku. Meu-ék geumita, rumoh geurelip pakai keramik, pintoe pageue stainless geupeugah. Pageue stainless teungku, pakon ék, pakon jak u Tanoh Suci 35 juta han ék, sulet, dusta. Ngon Allah sulet. Nah, lôn tuan teungku, lôn teuharu that watèe musém haji teungku, cit kalon, ha. Watèe musém haji cit teungku kalon bak TV nyoe ata lôn peugah bukon. Watèe taeu bak TV teuharu teungku, di Jawa, di Arab, nyan di Arab nyan awak Jawa meunurot. Kok jai awak Jawa. Supir moto di Arab awak Jawa. Meusti gadôh tanyoe nyang telepon keunoe, telepon keudeh nyan peungatur awak Jawa. Tukang magun bu, tukang tagun bu ka awak Aceh, awak Jawa. Nyang keujeuet hana gulai pliek meusigoe. Ilôn na pernah lôn kalon awak gulong-gulong tika lam Masjid Nabawi Madinah nyan. Awak Jawa nyoe. Padahai taeu Jawa kok susah. Cukup susah awak Jawa. Awak Jawa ngon ibeudôh sot, ibeudôh inuku nyan kaca aqua nyan habéh peuteumpat. Trok bak kaca aqua, broh jeuet keu péng di Jawa, broh jeuet keu péng. Tanyoe di Aceh, péng jeuet keu broh. Hana beutôi? Ureueng Aceh, péng jeuet keu broh. Ci tanyong bak Pak Camat nyoe ata lôn peugah. Ci neukalon tanyoe teuh tawoe malam, leumo bak teungoh jalan nyoe. Leumo padum saboh yue? Na nyang 8 juta, 10, na nyang 15, leumo keubeue padum saboh yue? Yum keubeue. Tapi ci neujak nyang pat nyang bak dapu arang nyang keubeue ubé pih raya, nyang pernah ipok lé moto. Yum keubeue trok 50 juta saboh, makam péng, tapi jeuet keu broh. Pajan barô tinggai pluek gadoh, nyan barô jak bak Abu Kuta Kurung bak Abu Pek Pati. Abu meudoa, leumo ka gadoh. Alah Abu geutem beureumeung, nyoe bakée kutuot, engkai gadoh jak bakée. Engkai kita geudeh lé keudroe. Hana kuat jaga-jaga keubeue kah. Untông Abu hana geukheun meunan. Neutanyoe péng, kaméng-kaméng bak jalan. Malah kaméng kadang leumo tu lah kantô camat. Ya, ih, leumo malah. Ya, lapor cit lé peue, ya, lakée vaksin leumo. Alah, Pak Koramil tanyoe Kapolsek geuh akai. Meunyoe hana-hana geuh teungku beutôi beudé puang bak ulée timbak leumo nyang cok lé ma. Di Jawa broh jeuet keu péng, di peusapat broh, di tanyoe di Aceh péng jeuet keu broh. Tapi watée jak u Tanoh Suci teungku, ci neueu awak Jawa, suab ipeuleumah bak TV. Security naik haji. Security satpam, tukang jaga Indomaret, tukang jaga bank, berangkat Tanah Suci. Di Jawa, tukang bakso naik haji. Sampai viral bak TV saboh, tukang bubur naik haji. Nah kan? Tukang bubur naik haji. Ya, negeri Jawa. Itanyoe ya Aceh, Pak Camat, lé ka negeri wajib. Kasih ke dah. Rugoe. Meuti hana lé rugoe. Mudah-mudahan beuhaji nyoe. Nyoe teupeugah nyoe kon dan ejek. Tapi deungon ingat di malam nyoe, masya Allah, pernah amanah Teungku Abdul Wahid dulu suruh naik haji, berangkat haji. Ha. Jadi, tanyoe ureueng-ureueng kaya ni kan, pukat langga na i rumoh, tapi u Tanoh Suci hana leupah, hana jak u tanoh hana, tapi-tapi dah buat. Kan? Puwoe bak sot. Meunyoe meunan Ka'bah cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Ka saboh. Itu yang ada cuma di Mekah. Sekarang Ka'bah itu ada di tempat lain. Na saboh teuk Ka'bah uroe nyoe, pat di Iran. Di Iran, awak Syiah ka ipeugah Ka'bah droe. Nah, tapi Ka'bah Syiah nyan hana ibeudôh cahaya teumbus u karena itu Ka'bah palsu. Meunyoe ibeudôh cahaya Ka'bah nyan, ibeudôh Ka'bah i Matang Beungoh. Inoe ka na cit Ka'bah, kan? Na Ka'bah inong Bangla. Meunyoe meunan Ka'bah cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Peue lom teumpat nyang cahaya teumbus langét? Nyang na lam gampông nyoe inoe. Nyang keudua, cahaya, teumpat nyang cahaya teumbus keu langét, masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid juga rumoh Allah. Maka gampông nyang na masjid ka gét. Ban na masjid teungku ka na malaikat. Maka setiap ada masjid ada malaikat. Maka tanyoe tajak masjid sunat tapi saleuem walaupun tidak ada manusia di dalamnya. Kenapa? Karena dalam masjid na malaikat dan na jin Islam. Geutanyong lé ureueng, na jin lam masjid? Na. Pat tanda teungku, watèe uroe Jumat, di khatib nyang baca khutbah, ipo ya bah. Ureueng nyang miyueb teungeut murho ya bah. Maka na ureueng mupake lam meuseujid. Maka dalam meuseujid na jin Islam, na malaikat. Nyan, neukalon. Bèk neutanyong lam meuseujid na jin. Meuseujid jin pih na. Di Arab, dikeue Masjidil Haram, na meuseujid jin. Ya, na jin jameun itamong Islam, ipeugah bak Nabi, yue peugöt meuseujid. Geupeugöt lah meuseujid teumpat ibadat jin nyan, geuboh nan meuseujid jin di Meukah. Lôn tuan teungku ka lheueh lôn tuan jak sigoe, bak lôn jak mubloe-mubloe. Lôn tanyong bak awak Meukah nyan, ipeugah hana, la, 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 ipeugah. Lôn tanyong pat si nyang na, ijaweueb nyoe basa nyoe, fi janibil masjid jin, ipeugah, sampéng meuseujid jin, ipeugah. Lôn teukeujot. Rupanya memang na meuseujid jin di Arab. Malah nyang luar biasa, na jin peugöt meuseujid. Na tom deungoe jin peugöt meuseujid. Masa Nabi Sulaiman, jin teungku geupeurintah Nabi Sulaiman geuyue grob lam laôt, jak nom bak punggong laôt, jak cok batèe-batèe nyang gèt lam laôt, peugöt meuseujid, peugöt meuseujid lah, jin peugöt meuseujid. Ha, sampai dudoe meuninggai Nabi Sulaiman hana jiteupeue meusaboh jin pih, sehingga lheueh jipeugöt lé jin. Nyan jin awai nunggu ipeugöt meuseujid, jin lawét nyoe nunggu, habéh ipajoh péng meuseujid buji. Beda-beda tipis ngon jin. Rupanya hadirin yang berbahagia, Masjid Cahaya tembus ban tujoh lapéh langét. Ka, lam gampông kamoe hana meuseujid nunggu, ci neu lom na lom. Ya. Na lom teumpat nyang cahaya tembus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan ureueng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuk yatim. Maka lôn tuan yakin 100% lam gampông tanyoe pasti na rumoh nyang na aneuk ya. Ya, nyan keulebihan jih lôn peugah. Teuma rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Janda terbagi dua. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk mantong ubeuet, berarti aneuk yatim. Nyang keudua na janda di gampông tanyoe kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Han itueng lé atawa han geutueng lakoe. Gobnyan janda cit, tapi hana aneuk yatim. Berarti gobnyan itamong dalam kategori janda bolong. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Kheun Nabi, "Lôn beuseurta ureueng nyang tanggong aneuk yatim na dalam syuruga." Soe lom? Rumoh toh lom, teumpat toh lom? Rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh nyang na ureueng baca Quran atau rumoh ureueng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut dengan syariat Islam. Maka rumoh nyan, teumpat nyan cahaya tembus ban tujoh lapéh langét. Maka bahagia that tanyoe Aceh jameun ku, Aceh nyoe meujeureulah, hu, cahaya ibeudôh. Ibeudôh cahaya keudéh u langét. Pakon? Karena rumoh ureueng Aceh jameun ku ibeudôh cahaya nyan karena ureueng Aceh jameun rata rumoh ku seumeubeuet ku. Rata rumoh seumeubeuet. Maka na istilah jameun Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke, kafé tuan. Aceh teutap teungku, walaupun hana ék seumeubeuet kita rayeuk, ék seumeubeuet nyang paleng ubeuet. Jameun teungku na rumoh, kon dayah, i rumoh geuseumeubeuet mahli tu. Ureueng-ureueng tuha geujak geuraya beuet-beuet mahli. Paleng ubeuet di miyueb nyan, nyang na ureueng seumeubeuet i rumoh nyang na. Oh, hana nyang na, u miyueb lom tapeutreun bajuri tu. U miyueb bajuri lom, kitab Matan Takrib, kitab Lapan, kitab Kifatul Ghulam, kitab Masailat. Oh, hanjeuet keu kitab teungku, u yueb lom Quran. Hanjeuet Quran. Aleh ba, nyan paleng ubeuet. Nyan ban ureueng Aceh awai. Maka rata rumoh nyan aneuk miet ubeuet-ubeuet binoe hana jak jok dayah nyoe. Di rumoh ju lheueh bu. Lheueh mugreb geukheun lé meunyoe na kak. Hai ho keuh. Na lôn mak, ka seumeubeuet adoe keu siat. Cok Quran, duek aju, pakek jakrong, cok bantai, jameun panyöt-panyöt teng, seumeubeuet. Alif baré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba, di baré ba, ba, yu baré bi, ba, ge baré bu, ba, bi, bu, blah rudeh a, nakom, rumoh blah rudeh a, bu, tauzi, rumoh blah rudeh a, bu, ali. Rata rumoh ureueng seumeubeuet. Teukeudi na awak Jawa imeukawen gampông tanyoe. Awak Jawa jameun teungku, han beuhe meukawen ngon ureueng Aceh. Pakon? Karena ureueng Aceh carông, meunyoe kon teungku han jeuet meukawen barang. Nyan bah. Ah, Pak Camat tanyoe. Pak Camat tanyoe nyan peurumoh geuh nyang kucarông-carông. Ka jameun watèe yoh mantong gadih-gadih peurumoh nyan mantong lajang-lajang lôn. Pat nyang lôn dakwah peurumoh nyan tukang baca Quran di Langsa. Nyang kheun-kheun kasidah Yatim Lam Kandong keunan bak Syekh Yuldi. Peurumoh Pak Camat rupanya. Malam nyoe baru lôn teupeue. Tanyoe cerita Pak Camat, lôn di Langsa nunggu. Peurumoh lôn Khadijah rupanya. Khadijah nan lagèe peurumoh Rasulullah. Kok jarang beuet peurumoh geuh nyan? Ureueng jih kan asai lôn tuan dakwah sabe peurumoh geuh nyan tukang beuet-beuet. Maka Pak Camat beuhe geulakèe nyan. Maka mampu. Maka ureueng awai lagèe nyan. Lakèe ureueng Aceh mampu. Maka ureueng-ureueng Jawa meukawen u Aceh jameun seumeubeuet nunggu i rumoh. Walaupun han jeuet mahali, tapi aleh ba jeuet. Ya, ini. Maka i rumoh tanyoe ureueng Aceh, aleh ateueh bareh a. Tanyoe ureueng Aceh, ateueh deungoe. Awak Jawa kan meunan, alif dati, alif bawah, i depan u, a, i, u. Ba dati, ba, ba bawah, bi, ba depan bu, ba, bi, bu, ta dati, ta, ta bawah, ti, ta depan tu, ta, ti, tu. Awak Jawa. Itanyoe alif ipoh ba ateueh bareh a, ipoh deungoe. Awak Jawa ni ipoh. Alif geubok ba, maté. Ya kan? Ada nama lagi. Alif ba mati dati ab. Ha, awak nyan. Alif mati, alif ba mati dati ab, nyoe ta mati, alif poh ta, alif ta mati dati at. Ha, kan? Zibai poh ba, ba, ba mati dati bab. Ha, kan? Meunan awak Jawa. Tapi rata rumoh. Maka cahaya jibeudôh meujeurah. Hu, geudeh hu. U langèt jameun. Tapi ternyata cahaya itu hari ini kian redup. Saboh-saboh ka maté, ka maté, ka maté, ka maté, ka maté. Hana lé rumoh nyang na ureueng seumeubeuet. Ayat, ya. Shh, shh, shh. Abu noh ka karu ka. Jalan aja. Hukum doa, lôn ubé nyang ka, insya Allah, doa lôn geutung. Hana nyang nyak kan ujeuen kot lebat, hukum doa teugleng ujeuen. Cuma nanya guna teh. Tak sakit hati. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, dengan berkat Ka'bah Baitullah, dengan berkat Madinah Munawwarah, dengan berkat Nabi droeneuh, ya Allah, dengan berkat dakwah malam nyoe, Nabi aneuk miet nyoe, ya Allah, dan mandum beuteungeut, ya Allah. Tahu dia nyoe tadi. Ayo. Dia menerangkan kan di balik doa wajib. Dia na dosa, ke? Kok jadi dosa? Kak, jadi dengar. Meunyoe meunan malam nyoe hadirin yang berbahagia, dan geutanyoe ka tajak bak teumpat nyoe, aneuk miet nyoe, neueu cukôp, eh. Ci neueu nyan kan, kan neueu aneuk, kan? Dubnoe batat aneuk droe. Tanyoe lhèe boh aneuk di rumoh teungku, taseumeubeuet keudroe. Nyan meunyoe neuseumeubeuet, yue seumeubeuet bak ayah. Hana leubeh dua ga minggu teungku, ôn punyueng putôh. Itu watèe tarék-tarék tiep malam taputa-puta. Ha. Lôn tanyong bak droe. Seubeunarnya aneuk tanyoe nyoe nyang wajéb seumeubeuet, wajéb peurunoe jih bak soe lé? Bak soe wajéb nyan? Bak ma ngon yah, kan? Meunyoe meunan hana neupeubeuet aneuk dosa. Sidroe ureueng teungku geubeudôh jak mita raseuki. Mita raseuki nyan kadar sekadar jeuet pajoh mantong ka beureh seubeunarnya. Meusti meunoe lakèe meu'ah cuntoh. Tanyoe siuroe 150 ribèe rumoh tanyoe. Na breueh saboh sak, na eungkôt tabloe breueh 100 ribèe, eungkôt nyan 50 ribèe meunyoe basa tanyoe ka seb. Ah, mita pèng 150 ribèe ka jeuet woe aju. 50 ribèe neuteumeung pèng neubuka keudè, woe aju jak peubeuet aneuk miet. Nyoe nyang wajéb. Mita raseuki jih hana wajéb. Hanya sekedar nyan mantong untuk kebutuhan nyan sagai. Tapi mita untuk beukaya hana wajéb droeneuh. Meunyoe meunan sidroe ureueng agam hana geupeubeuet aneuk, hana geupeubeuet peurumoh, geujak duek bak TV, bak wifi teungku, ban simalam beungoh dosa. Geuwoe rumoh geujak éh, geuéh dosa, lam teungeut dosa. Masya Allah. Pakon hana geupeubeuet aneuk, hana geupeubeuet peurumoh lom ata wajéb. Gohlom neupeubeuet wajéb dosa, bak neuéh dosa. Meunyoe meunan uroe nyoe, teungku nyang pimpinan balè nyoe geuh that kai. Gobnyan S2 di Cina dipakai ajo. Padahai urusan gobnyan ka peugöt nuklir uroe nyoe, kon urusan nyang seumeubeuet. Lôn deungoe tanyoe, lôn deungoe na ngon lôn tuan wartawan di Cukeh lôn, teungku nyan S2 di Cina nyan. Gurèe deh. Ipat di Cina S2, meunyoe gob teungku han item jak peugöt balè jak seumeubeuet. S2, S2, kon tebu-tebu. Ibloe uroe nyoe, i Cina pat geuwoe, dak meudeh bak kanto, geuduek jak seumeubeuet, gak-gak ideh bak kanto tugaih, kok jai pèng, duek nyoe teungoh pakai. Tapi geubeudôh jak peugöt balée, jak peubeuet aneuk droeneuh. Padum. Idroeneuh ka glah desya, hana payah lé neupeubeuet. Neujak jok aneuk bak teungku ka rilek droeneuh. Lé neuseumat mugreb, nyoe basa mugreb malam jak beuet, mugreb neucok neutrom bak rueng, bung, ka jak beuet keudeh ma. Ui, plueng u balée, trok balée droeneuh rumoh ka jeuet ngon peurumoh droeneuh. Teunan-teunan neupajoh neukhém-khém, droeneuh cungke-cungke balek inan ka glah droeneuh ngon Allah. Pakon? Desya droeneuh ka geutem tanggong lé gurée. Meunyoe meunan teungku, gara-gara glah wajéb droeneuh, droeneuh ka geupeuteubiet lam nuraka Tuhan. Hana lé tamong nuraka ka neujok aneuk bak teungku. Padum payah tabayeue keu teungku, geupeuteubiet tanyoe lam nuraka, geupeuteubiet aneuk tanyoe lam nuraka. Padum nyang cocok? Meusti tajok péng 1 juta, geupeuteubiet tanyoe lam nuraka, cocok? Ha, dia 10 juta, cocok? Ha, bak neupeugah cit, ha, tapi nyang gura meu 1 juta, ha, cocok. Ha, 10 juta, ha, 10 juta, ha, 10 ribèe, 10 ribèe pian. Neujok pian, dah lupa. Jinoe neujok ongkoh seumeubeuet. Ongkoh seumeubeuet neujok péng meusi. Nyoe lakée meu'ah, kon ongkoh sebenarnya. Sebenarnya ileumèe nyang geubi keu geutanyoe, geubi keu aneuk geutanyoe, nyoe han ék balah. Sampai kiamat han ék tabalah. Ka? Tapi ureueng nyoe geulakée teuk péng. Oh, jumlah sedekah. Ka? Sibuleuen meusi 10 ribèe. 10 ribèe sibuleuen. Na meuhai 10 ribèe? Ah, meusi takheun meuhai. Aci tapeuper keu malam. Sibuleuen ka 30 uroe kan? Meunyoe malam 30 malam. Meusi 1 ribèe simalam. Ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe, takheun ongkoh, ju ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe 1 ribèe simalam. 10 malam. 10 ribèe. Sibuleuen 30 ribèe. Berarti ka hana trok 1 ribèe simalam ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe. Sebab 10 ribèe. Ka? 500 simalam. 500 simalam. 10 malam. 5 ribèe. Sibuleuen 15 ribèe. 15 ribèe cit nyan 500 rupiah simalam. 15 ribèe sibuleuen. Berarti kan hana trok 500 rupiah aneuk nyoe ongkoh seumeubeuet aneuk nyoe. Cuba tabayangkan nyoe. Hana trok 500 rupiah, uroe nyoe 1 ribèe rupiah neujok puta ka neuk bloe 1 ribèe rupiah. Iya, aqua nyoe han meuteumeung 1 ribèe rupiah. Maka ci bayangkan ureueng nyoe padum ongkoh ureueng nyoe geutem seumeubeuet aneuk droeneuh, geupeurunoe aneuk neuh beujeuet bak agama. Masya Allah, teungku hana trok 1 ribèe rupiah simalam. Nyang keujeuet ulèe nyang ka na bak takue nyoe neupakèk, teungku. Bèk pakèk ulèe miyueb. Hék that, kon mangat, teungku, kon mangat. Inong ka lheueh kumubuet jameun nyoe tanyoe. Kok hék nyang peutat-tat, kok hék na seumeubeuet. Batèe kheun, kheun nyoe. Atu balèe, utak ramé, ye, meunyoe mata mata boya. Hana ka deungoe pih kheun. Taék tageudam balèe, seungab. Meusaboh dari mutu. Peue ayam lam keulam. Nyang gura kan jikheun tapi tapi banda jak that deungoe. Tang teuh ka. Milok tu gura. Nyang bunoe ikheun lepak ho. Milok ka lewat ukeue gisa u likot kakot. Bak tingoh. Dudoe pula, na Quran nyoe ka teupeue. Nyang bunoe ka sikhan awak, sikhan awak, buta jikheun meuh. Teungoh ka seumeubeuet di musoh sagoe jai, "Teungku, kacok purèh lom." Ha, jok purèh kau. Musoh sagoe jai, "Teungku, nu dah sabé cok kupiah lom." Jok kupiah kau. Kumang tu dah plueng sagoe nyoe, dah plueng sagoe jai. Di musoh sidroe lam kawan. "Teungku, sakét ni." Ka trön ju beudé bak. Ibu dah trön. Ijak bak kulah tadi. Teungku, meunyoe na CCTV tarekam, jeuet keu filem, Teungku. Nyoe ka lheueh ureueng akai. Utak ka siteungoh jeuet mana kita-kita. Ho, ijak. Mujak wak lum tu bebek. Rupanya trok inan bak kulah, Teungku, icok tepi main kulah main bot. Bayu dia jauh kan icok tepi buat itak ujung ku meuro tu iya keunoe habéh udut. Dan yang bagi, ho kejap keunoe kan. Rubah bak kulah. Rubah. Ibu dah iék bak buet mai duek habéh bulut mandum. Ikheun lé ngon Teungku habéh bulut dia dia haji. Ji habéh bulut. Aku Quran bulut takut. Tak apa boleh. Ya Allah, kok senang deh. Teungoh ijak lom. Akai nyoe ipakèk lom, itu nyang pih ka tabalik akai baru, pane dak patéh lom kan. Teungku, sakét. Hanjeuet lom. Sakét dah nunggu. Hanjeuet lom. Sakét nunggu air putih lé. Inan tu, brak itu. Ban jitoh ka bulut lom, ikheun ngon teungku ka itoh ini. Meutamah brat hék tu dong ban saboh balée, biar darah. Sagulong tika, takheun kawa mandum lé keudeh. Nyan dub hék. 1000 rupiah hana trok engkau seumeubeuet, dub nan hék. Ka lheueh putre taya, na inong buet ku, ai buet. Dudoe teuh lôn jak-jak dakwah lagèe nyoe lôn kalon mangat dakwah. Dakwah wajéb sagai, bu teuh si manok, tiep malam si kaméng na, lé nyan tawoe inoe paleng ubit, 1 juta. Kan ka ijok gue. Nyan bèk tapeugah le, ka cit leubeh. Hanya 1 juta mantong ijok simalam, ku tabayang deungon seumeubeuet meunoe 1000 hana seumalam. Sibuleuen 10.000. Lagèe tareupah nyoe jok bak bah bu. Ikei kan jeuet nyoe. Heh. Nyoe, nampak, nampak. Masuk muri cit lôn tuan gaya ka geupeugah balai-balai lom, Pak. Ikei peugah lôn, ikei nyan jika seumeubeuet nyan. Ka hék kei leumeung ka geupeugah. Bau lomba tajalong. Ikei peugah geupeugah balai di. Di daerah Upah, di daerah Batu Rantau, na lam Curulong nyan. Na gampông payah poncong, poncong-poncong payah poncong. Maka, pokok kena. Tahu dua kemungkinan, nyoe keu plueng poncong tinggai payah, udah kuat minah payah tinggai poncong. Apa tu cerita? Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe, ya, pakat tu, pakat gurèe tanyoe, pakat namiet nyoe, lagi ban jarang pakat, peugöt tu. Tapeugöt acara Maulid na. Nyang meunan keulebihan gampông nyoe luar biasa. Ka, jinoe lôn peugah keu Maulud Nabi beuh. Ya, habéh nyoe lôn dawa ju. Ada bèk trép dawa. Hai mi, watèe lahé Nabi tanyoe kan, seungab seungu hana meukeuthuh beuh. Donya nyoe seungab teunang, tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat treun mandum watèe lahé Nabi. Malaikat, budiadari semua turun, donya teunang seungab, hana meukeuthuh. Watèe lahé aneuk geutanyoe Teungku, asèe bakée yôh. Taparoh asèe nyan iplueng keudeh, pakat asèe laén lhèe boh teuk gisa lam tamah ramé lam. Tapi watèe lahé Nabi teunang, hana meukaru pih lahé Nabi. Nabi tanyoe Iblih meusaboh hana ijak. Watèe lahé Nabi hana ijak Iblih, maka Nabi hana geuklik. Itanyoe watèe lahé tanyoe awai jak Iblih, tanyoe gohlom lahé Iblih ka ipreng. Meunyoe na Iblih Teungku bak pusat iputa, keujeuet aneuk miet watèe lahé klik, Teungku, "Ongwa, ongwa, ongwa." Maka bagah-bagah geukoh dalam pusat. Nah, lé kalon, itanyoe nyang habéh tapike lôn meunoe Teungku. Watèe lahé aneuk Aceh, "Ongwa, ongwa." Watèe lahé awak Jawa, "Ongwa, ongwa." Lahé awak Inggris, "Ongwa." Lahé awak Arab, "Ongwa." Nyang gura kan bahasa teuh laén, tapi bak klik lahé saban ongwa. Klik ngon khém saban. Ya kan? Aneh Teungku. Padahai ka laén-laén bahasa, tapi dak meude tataklik beulaén, dak meude watèe lahé awak Aceh, "Ongwa, ongwa," watèe lahé awak Jawa, "Piye riko, ojo ngono." Watèe lahé awak Arab, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu," lahé awak Inggris, "I love you." Tapi watèe lahé mandum ongwa, ongwa, ongwa. Ternyata klik. Itanyoe kon meutanyoe taklik, mak tanyoe pih klik. Awai mak tanyoe klik. Ya, umak dia watèe keuneuk melahirkan, "Allah, aduh, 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 sakét, sakét, sakét that, sakét that, sakét that, brat that sakét, imi meutuah." Ahli dia. Kalau namian nak rasa lo. Curi nak rasa. Sakét. Bahkan bukan sakét mu, droeneuh na tom rasa ku. Alhamdulillah tu. Ma bahkan bukan cit sakét that, meunoe lôn peugah studi banding ku. Lôn peugah studi banding. Jinoe meunoe, sineuk aneuk tanyoe watèe lahé, sab lahé aneuk miet, ban lahé meunyoe bak Polindes lahé, icok aneuk miet, itimang, ya kan? Ya kan? Hai bak Polindes ka itimang. Boh di bidan keupeue itimang, peue na rencana peubloe meukilo. Ban itimang Teungku na nyang model 3 kilo watée lahé, na nyang model 3 kilo seungoh, na nyang 4 kilo, na nyang 5 kilo sehat. Sehat 5 kilo na mi kan? Na 5 kilo lagi. Ilôn geupeugah lé mak lôn jameun almarhum beuluwah kubu, Allahumma ghfirlah, ya Allah. Kan geupeugah lé mak lôn, "Nyoe kah Wahid watée lahé keu 5 kilo raya." Bayang, masya Allah, Teungku, 5 kilo. Kaca aqua nyoe keunoe neu. Nyoe na ie dalam, nyoe tatimang na 1 kilo binoe. Hana. Kadang-kadang masih teungoh kilo dan 3 on ubé noe, 3 on ubé noe. Ci neubayang keu mak geutanyoe geupeulahé tanyoe 5 kilo. Ditanyoe Teungku ho ureueng agam ka. Meusti teubiet ék tu bak kaca aqua. Man jeuet tatoh inoe, Teungku, payah Malaysia tajak. Payah timbak ngon laser, brung, mikuan cu. Kadang nyang bak dokto, padum dokto, 15 juta. 15 juta. Perlu takheun alai, Allah, Teungku, kupajoh bu, peudawa 15 ribèe, pajoh ék 15 juta. Pajoh ék ngon bu. Meunyoe tapeuteubiet keudroe teuh, masya Allah, Teungku, na peue dikhan uroe payah tamumat bak jeundela. Nyoe binoe teubiet ék, nyoe rôh bak abah daka, tatoh Teungku, terot ék, blum, dipeudôh ie watèe jeuet rah muka. Nyang abéh sakét, nyang abéh sakét, teubiet dikhan, Teungku, dikhan teubiet. Dalam hai tamong, luwa hai teubiet bidang lé na. Nyang nyoe jeuet tatanyong, rot tatanyong bak ék. Nyang jeulaih ho ka neujak. Hai Teungku, bèk na peugah nyan malèe kamoe inong, kon meunan lôn keumeung peugah, meunyoe ureueng na akai meunoe geupeurhitongkan. Ha. Mak tanyoe geupeulahé tanyoe dum na sakét. Di peurumoh geutanyoe peulahé aneuk geutanyoe dum na sakét. 5 kilo, Teungku, meunyoe keumbeu dua boh 10 kilo. Meunyoe keumbeu peuet Teungku, 20 kilo tu barang kangkong. Kan mangat. Sakét dah. Nyoe binoe teubiet ék mantong Teungku, nyoe lagèe keunong balsem geuliga. Ka mangat cit éh, lam punggung teuculok, ka leupie Teungku. Sakét dah. Maka ya Allah, Teungku, ureueng chik kamoe neupeuampôn dosa, ya Allah, hai that geupeulahé kamoe, ya Allah. Droeneuh hana neukri dong. Ngai buku ureueng chik. Ka sakét dah. Tapi ureueng inong jika meunan geupeugah lé Allah, teungoh aduh, aduh, nyang meunyoe na ureueng jak, nyang teungoh lom. Aduh, alé, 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 ai kun lé. Teungoh sakét, teungoh sakét, lheueh sakét nyan teungoh lom, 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 lom. Mang teuôt lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom, pakon tan di gampông mata rayeuk na. Ada nyang padum boh ka na miet ilôn Teungku lhèe, ka awak nyoe inong ban lhèe, hawa ku agam saboh cit ka hawa lom. Na nyang peugah ilôn limong ka na miet Teungku, inong mandum, hawa ku agam, atau agam mandum, hawa ku inong saboh cit ka hawa lom. Padahai limong boh nyang ka lahé. Nyang limong boh jih pih kon teubiet rab pintoe mandum, na nyang grok rab jeundela. Hai operasi. Ayo, miet khem, mumpung dah. Ya, ini. Bukan. Nunggu teh sakét. Aduh, aduh. Meunyoe geutanyoe na agama, teubiet tu zikir Allah, Allah. Ya, dia ka tinggai keu Allah. Ladôm na lom teubiet tu, aduh mak, aduh mak. Ingat keu mak tu. Padahai lakoe teuduek sampéng. Dak meude keu, aduh lakoe. Keu lakoe lôn kata, oh. Aduh mak. Kenyang dia dah. Ha, ni. Macam sakét mak dah, padahai nyang sakét lakoe. Bak kamoe di Malaysia. Di Malaysia, lewat Penang Mio. Lewat, lewat, ya, lewat Kuala Peudawah Puntong. Di Malaysia kan, bak rumoh sakét bersalin nyang putai tuléh, "Rumah sakit korban ulah lelaki." Rumah sakit korban ulah lelaki. Ilôn watèe ku rumoh sakét nyan, la ilaha illallah, rara putôi. Amal ai, anda jih Malaysia, ai demam wow. Ka, meunyoe meunan ci neueu ka tahôi ma, aduh, Allah. Rupanya sakét nyan ngat teuingat keu Allah. Rupanya kan Fir'aun teumu udép dan tong sakét. Fir'aun nyan rupanya umu nunggu. Na nyang peugah rab bèe 800 thôn umu. Meubeureusen dendam ku. Hantom pih beureusen hantom. Maka karena jih hantom sakét, mengaku diri sebagai Tuhan. Ya, ni teukabô rupanya tanyoe hana sakét. Tanyoe meunyoe hana sakét-sakét, bukai Tuhan kan, hana teuingat keu Allah. Aci neueu meunoe contoh. Donya nyoe pakon geupeugét banjir lagée baroesa, Tuhan geupeugét banjir, geupeugét geumpa, supaya tanyoe ramé-ramé teuingat keu Allah. Ci neubeudoh mi eu neubloe moto Pajero Sport saboh. Na neubloe kah? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Ban tabloe moto Pajero Sport saboh taék beupunoh i dalam. Ureuëng chik di likot tapeuduek. Ibeudôh supir ipeudeb gunci, thuap ipeudeb gunci lé supir. Ban ipeudeb supir, ipeudeb AC, teungku beurangkat. Watée beurangkat ipeudeb musik keuneuk jak keudeh u Banda Aceh. Watée ipeudeb musik dalam, ting, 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 ting. Na ureuëng meuratéb lam moto? Pat aku. Bom gabah bak kaca pion, ijak u supir, itulak supir. Rupanya mandum ulée, tung dak tung dang, tung dak tung dang, tung dak tung dang, tung dak tung dang, tung dak. Mandum hana teuingat keu Allah. Pajan teuingat keu Allah, teurimong lam lhok. Geureumbung ban saboh moto, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Geumeusu ureuëng chik tanyoe nèk di leugot, pèk tajam that. Bunoe geuntu lhèe ploh itong hana ka tajam. Teurimong lam lhok ka pèk tajam that. Nyan, tanyoe meunan peugah donya di Allah. Peugah, nyoe peugah kaya, mandum mita raseuki, mun seunang, mandum tuwoe keu Allah. Maka sigoe-goe teungoh-teungoh kaya, sab ka geupeugah leumoh, tuan. Geupeugah sakét, nak teuingat keu Allah. Ada, ada. Geupeugah geumpa, hi, geumpa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunurot geumpa, tiga geumpa ramé ureuëng meuratéb. Watée geumpa tsunami di Banda Aceh, nyan kong ureuëng Islam. Nyan peunayong nyang di Banda Aceh, keumak peunai laôt, peunayong ku Cina mandum-mandum ku. Nyang peugah aksesoris moto nyan Cina mandum ku. Cina-Cina nyan nyang meuratéb watée geumpa tsunami. Hirai plueng, lai, lai, lai. Walai, na ku. Rupanya tanyoe mak tanyoe geuklik, "Aduh, aduh, Allah." Nyang habéh gura na mak tuan ni, tapi mak tuan geugutuk-gutuk bak ulée meulintèe, bak geuklik lé aneuk aduh. Hana reuntèe, aneuk geuklik, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lakoe geu-18 ka geutelepon, aneuk jaweueb HP lé, hôi jamai. Rupanya na mak bidan, mak bidan geuklik. Mak bidan, ya Allah, geuklik, aduh, ya Allah, geuklik, aduh, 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 aduh. Mandum klik. Jadi, dia lahé, dia lahé Nabi hana klik, mana? Ya, benar. Tanyoe nyang habéh gura lahé, tanyoe kan lahé malam. Mugreb ka kajak burong-burong sikit. I burong lheueh mugreb jih teuh, un, un, un. Kapoh lé malam maté klik burong, lé burong laén keupeue ka klik. Itu lé burong nyan, agen chip ka lahé. Agen chip lahé. Ka? Hana deungoe lé, ya? Watée lahé Nabi teunang seungab, malaikat geutreun mandum ku. Maka malam yang paling mulia dalam dunia nyoe adalah malam lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar, soe? Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka malam-malam yang paling gét lam dunia, ci neueu lôn atô malam yang paling gét. Yang pertama lahé Nabi, keu soe gét malam lahé Nabi? Keu tanyoe umat Nabi, keu Nabi Muhammad. Nyang gét kon malam nyan. Toh cit malam nyang gét keu Nabi Muhammad? Malam Isra dan Mi'raj. Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulée, maka melihat Allah itu nikmat yang tidak bisa tertandingi. Malah itu menurut Nabi lebih daripada hari lahirnya, karena beliau dapat melihat Allah Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét lahé Nabi. Nyang keudua Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Dalam malam nyang paleng gét lam donya nyoe, Lailatul Qadar, nyan baru nisfu Sya'ban. Nisfu artinya setengah daripada bulan Sya'ban. Kelebihan malam nisfu Sya'ban, dalam kitab An-Nawadir geujelaskan, malaikat bak malam nyan geujak geupeugah Nabi nyoe, "Muhammad, qum, bangun, wa shalli, sembahyang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat kepala dan dua tanganmu ke langit." Nyan, geuyue beuet jaroe u U langét. Maka tanyoe watèe tameudoa, tabeuet jaroe u langét. Nya, maka tanyong lé ureueng, "Man keupeue tabeuet jaroe u langét? Peue Tuhan di langét?" Kon. Maka peue cit tabeuet keudeh? Peurintah lagèe nyan. Keu Nabi Muhammad di Jibril pih lagèe nyan geupeurintah, "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Angkat kepala dan dua tanganmu ke langit. Kalon beuet ulèe keudeh meudoa bak Allah. Rupanya Teungku itu malam nisfu Sya'ban. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibril, ya Jibrail, ma hadzihil lailah?" Peue malam nyoe kapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini malam dibukakan pintu langit. Rupanya malam nisfu Sya'ban geubuka pintu langit. Malam nyan hai mi, Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa seupôt that, seupôt that. Pakon seupôt that? Hana listrik jameun. Listrik hana, sente hana. Kon lagèe tanyoe inoe, tanyoe inoe alhamdulillah that. Oh, maté listrik guna sente. Tanyoe agam sira tanyoe lhèe boh sente. Bak kèh na sente, tanyoe bak HP pih na sente, sente droe teusaboh. Sente ulèe maksud lôn. Nabi Isa hana sente geujak seupôt that-that. Geukalon ateueh bukét. Geukalon ateueh bukét putéh cahya bulat ubé podium nyoe raya. Maken geupandang bak cahya nyan maken meubreuet-breuet lagak that. Sehingga Nabi Isa geuék di bukét nyan. Beliau naik di atas bukit mendekati cahaya yang sangat putih tersebut. Rupanya ban ka toe geukalon lé Nabi Isa putar. Rupanya aneuk batèe. Aneuk batèe bulat. Mulai lé Nabi Isa geukalon keu batèe nyan, geukalon lé Nabi Isa maken geupandang meubreuet-breuet, meubreuet-breuet lagak. Geutanyong lé Allah bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, adakah engkau ta'ajub? Na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that, ya Allah, hantom lôn kalon batèe dum lôn lagak. Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Peureulèe, ya Allah." Ci kalon lom ateueh batèe nyan bupat, geukalon ateueh batèe nyan. Watèe geupandang, puam beukah dua batèe nyan teuplah. Teunyata watèe timang beukah nyan, dalam aneuk batèe nyan na ureueng, Bu. Aneuk na teujalok teuh lam aneuk batèe na ureueng. Nyan keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet teungoh uroe lucok parang-parang neuplah batèe-batèe. Rupanya ureueng nyan teudong Teungku tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubri saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue tapeugah droeneuh inan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Teuma droeneuh neuibadat lam aneuk batèe nyan, ma ta'kul?" Peue tapajoh droeneuh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Uroe nyoe boh anggor makanan lôn. Singoh geugantoe lom, lusa geugantoe lom, setiap saat geugantoe geupeuteubiet makanan lé Allah. Ma tasyrub, apa yang anda minum?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe pih teubiet ié puyang hawa lôn, ié susu, ié teh, kupi dan sebagainya, puyang hawa." Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam lam aneuk batèe droe?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watèe malam seupôt trok u dalam. Watèe uroe, cahya mata uroe teumbus lam aneuk batèe, peungeuh tanda uroe." Nyang keujeuet tanyoe uroe sa kana teuh bloe-bloe incin kan cok aneuk batèe teuntèe lôn bak tuboh, oh, gak, gak. Rupanya batèe teumbus cahya. Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batèe nyoe? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 tahun. Beureutoh-toh lam aneuk batèe geuibadat. Teukeujot Nabi Isa. Watèe teukeujot Nabi Isa geutanyong, "Ya Allah," hana geutanyong lé bak ureueng nyan, "Ya Allah, na ureueng laén neupeugah leubeh hebat bak ureueng nyan, ya Allah. Beureutoh thon lam aneuk batèe geuibadat. Eh, na ureueng laén dum nan hebat, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu Sya'ban, leubeh raya pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureueng nyan 400 thon. Kri geuklik Nabi Isa. Iteubiet su lam babah, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya diriku, ya Allah, andai kata aku Engkau jadikan umat Muhammad. Nabi Isa geulakèe beujeuet keu umat Muhammad, nyan dum leubeh umat Muhammad. Nyan malam nisfu Sya'ban. Meunyoe tapeugah cerita, payah. Ka? Meunyoe meunan malam nyang urutan malam nyang gèt. Setelah Lailatul Qadar nisfu Sya'ban. Dalam malam nyang paleng gèt. Óh lheueh nyan malam nyang paleng göt dalam donya nyoe Asyura, 10 Muharram. Ya, malam ke-10 daripada buleuen Muharram. Nyoe tacerita 10 Muharram cukup banyak. Cukup le kelebihan 10 Muharram. Insya Allah teuma bak Muharram ukeue tapeugah nyoe na umu. Na guna. Guna, tapeugah, tapeugah apa laén deungon droe. Rupanya Teungku di antara nyan malam nyang paleng göt nyang terakhir adalah malam Jumat. Pakon malam Jumat göt? Ya, ci neu teuh. Karena kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe, singoh uroe Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Lima uroe deh. Kiamat uroe Jumat. Geutanyong lé ureueng, pasti Teungku? Pasti. Pasti Teungku? Pasti. Kiamat uroe, mak, pasti Jumat nyoe? Nyan nyang hana tadong pasti. Tapi kiamat uroe Jumat geuboh lam kitab, na lam kitab. Tapi hana teuntèe Jumat nyoe, kadang Jumat ukeue, kadang Jumat lusa, kadang Jumat lusa raya lom, ukeue-ukeue boleh jadi. Keupeue geupeugah meunan hana geupeugah tanggai? Supaya hati-hati. Lagèe tanyoe teuh tajak bak rumoh gob taeu tanggal lahir, tanggal 12 bulan 8 2000, tahun 2000. Na ituléh iyup nyan tanggal mati? Hana, tuléh tanggal lahir, tanggal mati hana ipeugah. Pat ipeugah tanggal mati? Bak kuburan. Pakon ipeugah bak kuburan? Karena ka mati. Ma pakon hana ipeugah bak tanggai lahé? Hana tatujan maté. Pakon hana tatujan maté? Geupeugah lé Allah supaya hati-hati ngon maté. Kadang kon bak nuwoe nyoe, kadang malam singoh, lusa dan sebagainya. Saban that lagèe tanyoe tapeugöt rumoh. Droeneuh neupeugöt rumoh, na pintoe rumoh droeneuh? Na jeunela? Keuneuk éh malam na neugunci pintoe, na neugunci jeunela? Keupeue neugunci pintoe ngon jeunela? Bèk itamong pancuri. Pancuri na ipeugah tanggai itamong? Hana, maka tiep malam payah tagunci. Ci meunyoe ipeugah tanggai, kheun pancuri, insya Allah tanggai 12 tamong rumoh droe. Berarti malam 13, malam 10, 11, tabuka-buka keudroe. Ya kan? Tapi karena hana ipeugah tanggai itamong, maka tiep malam tagunci, tagunci. Nyang gura paih malam tuwoe, paih malam nyan itamong. Ilôn nyang hai ilôn pike meuhai meutuwah, tanyoe tagunci bèk itamong pancuri, nyang gura tajak rumoh pancuri, igunci jih pintoe jih, piye keu pancuri laén. Maka kiamat hana geupeugah tanggai. Maka peugah di peraturan nyang gampông tanyoe jameun. Gampông tanyoe awai, nyoe awai, peraturan awai nyoe lé mantong sampai uroe nyoe. Malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Mantong deh. Malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Uroe Jumat hanjeuet jak u blang. Meunyoe nyang tao ngon glé hanjeuet jak u glé. Uroe Jumat beuna ureueng u meuseujid. Malam Jumat na dalaé di meuseujid. Malam Jumat na Yasin. Malam Jumat na khanduri keu aneuk yatim. Malam Jumat na Samadiyah. Maka macam-macam peugah malam Jumat ibadat. Pakon? Teukeudi singoh uroe Jumat kiamat, artinya geutanyoe ka husnul khatimah. Ya, nyoe peraturan nyang na lam gampông nyoe jameun, tapi uroe nyoe peraturan nyang gadôh bacut-bacut. Hana teuingat ilée keu kiamat. Jadi, na ureueng lam ibadat. Maka geupeugah dalam kitab, asai malam Jumat, Teungku, asai malam Jumat, nyoe asoe donya nyoe keuôt. Laôt-laôt nyang keuôt, gunong-gunong yoi teumakot. Pakon yoi? Yoi keu kiamat singoh. Keucuali nyang hana yoi, Teungku, nyang keu tanyoe sabab hana teupeue, Teungku. Tanyoe, saya tanyong bak gob peue malam, malam Hameh, malam singoh, Jumat. Yes! Ya, awak keu nyang meunyoe jeuet taplah ulèe, taeu dalam salah-salah kon utak, luweue kolor dalam. Ya. Maka itu malam yang paling gèt malam ini. Maka Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah, geupeumulia malam lahé Nabi karena mulia Nabi. Karena mulia Nabi, rupanya meunoe Teungku, asai ka mulia droe teuh, peue nyang meusangkot ngon geutanyoe geupeumulia lé Allah. Nampak? Hai. Kulét leumo na mulia? Oh, pane mulia kulét leumo? Lheueh tacaéng ipajoh lé teureungga, Teungku, uroe ipajoh teureungga, malai reupah lé asèe. Quran na mulia? Mulia. Ci cok Quran, cok kulét leumo, rhah beugleh, adèe beuthôb, peugèt keu lapék Quran. Ban tapeugèt keu lapék Quran, Teungku, poh 3 malam, poh 4 malam ureueng beuet ban geucok. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. Ban geucom Quran cit ka meucom kulét lé. Ha, panyang udép tanyoe meunurot ngon. Meunyoe tameungon ngon nyang mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Tameungon deungon toke sabu-sabu, hana payah peubloe, hana payah pih telek, polisi meusigoe gaji belum. Nyan cit awai tanyoe wadong. Meunyoe meunan hai, sineuk, aneuk miet muda nyang na i gampông nyoe, na hawa teuh, keunan ureueng teuh mat jaroe icom, ibalek-balek jaroe keunan. Keunan dikui balek-balek jaroe meunan, na hawa ni. Hawa, meunyoe hawa hana payah beuet, katanya. Artinya hana payah beuet icom jaroe lé gob. Makin cara nunggu, tameungon ngon ureueng nyang sering icom jaroe lé gob. Abu Paya Pasi ka hana preh icom jaroe lé gob. Meudajak nyoe Abu Paya Pasi. Usai geujak Abu nyan taculok ju jaroe tanyoe lam geuti Abu, tamat ju jaroe Abu, meunan bèk beuleu-beuleu. Oh, nyang geujak Abu tajak ju nyoe. Nyang jaroe tanyoe lam geuti Abu. Meunan troh ureueng laén iteugom jaroe Abu Paya Pasi, ka geujok jaroe Abu Paya Pasi. Teungoh icom jaroe Abu Paya Pasi, tajok jih jaroe tanyoe. Di deungon silap. Brah, ibalek jaroe Abu Paya Pasi, lhèe goe jaroe tanyoe dua goe, tinggai lam até ka eu deungon nyan cirét, ha? Di deungon. Tapi singoh ban hana tameungon lé ngon Abu Teungku, bèk han jaroe nyoe com, meusaleuem meunan tobi. Pakon ka putôh ngon barang nyang mulia. Ijih meunyoe tanyoe ka mulia, Teungku, trok bak tupi ju mulia. Tupi nyang na bak ulèe kamoe nyoe padum miyuem Teungku, ka 50 ribèe, paleng abéh teuga 50, nyan cit 35 saboh, 40, 50 takheun. 50. Tapi tupi 50 nyoe Teungku meunyoe nyang sôk Abu Kuta Krueng, Abu Paya Pasi, Abu Lhok Nibong tu, Abu Mudin, Kusab, geusuet, geupeuduek ikeue teungoh geuseumeubeuet. Neujeuet lingkeue tupi Abu nyan. Pane tajeuet kon 2 meter nyang dapoh hawa meunoe tawét, ko jak ureueng keu tupi ya, teukan ya, teuh keu tupi, keu po tupi ya, teuh. Tabloe teuk tanyoe Teungku, tasôk taduek teuk bak wifi malam nonton bola po lhèe, tamong ngon Teungku meusigoe ngon ulèe ikot bak tupi, puak lam tak tinggai, u luwa lawak. Silap Swallow padum yue. 10 ribèe, tapi meunyoe nyang sôk Abu Paya Pasi, ka meuhai silap. Maka jak Abu, "Assalamualaikum," rumoh nyoe, "Waalaikumsalam," plak, geusôk silap Swallow lé Abu. Nyan meunan tamong Abu, sikana ureueng tijik silap. Silap-silap tamong lam rumoh. Hai ni, Abu, sôk silap 10 ribèe. Peudah tanyoe tabloe, di tanyoe 10 ribèe, tajak meuseujid ngon kalkulator, ribèe takira gadôh. Hai kira dia ah gadôh. Nah, nyang teutuléh bak silap Swallow, silap ini pakai CCTV, jangan dicuri. Nyan nyang ko. Untung hana keubah CCTV, nah, nyan hanya CCTV gadôh. Hai dah pakai gadôh. Hana icu silap, icu leumbôi. Tajak leumbôi 11, tadawa leumbôi 8. Lhèe boh leumbôi teuma cu. Ha, meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, ban geupeumulia Nabi, geupeumulia teuk peue nyang meunyangkot ngon Nabi. Aci neueu Nabi Muhammad, ha, trok bak iék ngon ék geupeumulia lé Allah. Na tom deungoe? Hana. Ka sabe takheun, neutong iék beuka santan, meunan taulan tapeucaya. Neutong iék ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Sabab tageutôh ék Nabi Teungku, iuet lé tanoh. Blak geutôh, hup, iuet lé tanoh. Pakon iuet lé tanoh, bèk tinggai ék Nabi. Sabab di Arab ka hana WC keu nyoe. Tanoh meunan laju peungeuh, paléng-paléng ka payah jak meusom likot batèe sagai. Mamban tatôh ék meusti likot batèe. Siap Nabi geutôh ék likot batèe, buhak geutôh ék. Hana iuet lé bumoe. Beudôh Nabi geujak laén, teuk kan geujak laén, baik tu teupok ék. Kheun sidroe teuk ék Nabi. Paléng kureueng bak ikheun ék Nabi mantong, sang-sang ka jeuet keu hina Nabi. Maka trok bak ék Nabi, siap geutôh iuet lé tanoh, huak. Itôh geutôh iék Nabi, huak, iuet lé tanoh. Nyan ban dipeumulia Nabi nyan. Ék tanyoe lheueh tatôh maté naleueng han gadôh ék. Di naleueng ka habéh mirah nunggu, ék paléng-paléng berubah warna sagai. Dari warna kekuning-kuningan ka sampai warna kepisang salean. Hitam. Tapeutaba keu manok, manok hai pajoh. Takheun bak manok pajoh, pajoh, ya si ulèe manok. Na saboh manok ka roh pajoh ka terlanjur. Baroekon tekong. Rupanya lé pajoh ka jikong lé. Até kong. Tanyong lé manok saboh tu pakon meunan hom, lu pajoh ék bang nyan laén. Seukuno kong lagèe musu lah rukung skater. Skater. Oh, ék awak meukaji. Pajoh lé até mumang. Ijak ukeue u likot mantong até. Nyoe lé até saboh tu pajoh meunan. Hom, keu pajoh ék bang nyang meuramah. Mumang dah keu, nak pajoh, pajoh. Apa ék bang, ék empat rumoh. Oh, cit awak piep ganja, apa kamu mang tu asèe. Ya, ni. Watèe lôn kheun asèe-asèe nyan nam hi beungèh. Hana. Cit paléh geutanyoe asèe. Ya, paléh geutanyoe asèe. Tapi toh nyang paléh, kon mandum cit kalian beuh. Allah neukheun, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ureueng nyang geubri até hana jipakèk, hana jimeuke bak jalan Allah. Geubri mata la yubsiruna biha, item kalon. Geubri punyueng la yasma'una biha, item deungoe. Nyang ureueng model nyan kheun Tuhan, "Ulaika kal an'am." Jih saban lagèe binatang. Nyan saban lagèe binatang. "Ulaika kal an'am." Mereka seperti binatang. Dan kon 'oh nan mantong geutamah Tuhan, "Bal hum adal." Tapi leubeh paléh jih, leubeh sesat jih ngon binatang. Nyan leubeh Allah. Leubeh paléh tanyoe daripada, aci neu contoh nyoe paléh tanyoe. Beudôh mak sidroe aneuk miet, ku aneuk geuh SMA jak sikula. Geubeudôh mak geuseumeurah bak mon beungoh. Teungoh geucok ilu aneuk geugroh gru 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 gru. Watèe trok bak gantong meutheun. Pakon meutheun lam gantong, geupeuduek groh geuculok jaroe lam gantong ban geusuet purta meupunjot. Geuh, yeh. Pira goe? Pai bajèe boh amplam putéh. Geuh, di putéh lé. Geucok geucilet. Masen pih kon. Mamèh pih kon. Putéh lé nyoe. Dudoe teuingat la ilaha illallah. Sang sabu. Oh Tuhan, sabu. Allah Taala bri aneuk lôn ka keunong sabu. Oh Tuhan. Ya Allah, aku mati. Lé lôn aneuk lôn, ya Allah, pimpin sabu. Geucok dua-dua geutik, keunan geujak sabu, geupunyok-punyok, geujak jok tu bak lakoe, geukeubah, kok ya, geumata uluwa, tapi na jak peuliti. Geujok bak lakoe, geuhai, oh, nu, lé tiga, kai pajoh tanyoe. Puta nyan. Sabe, até beurah-beurah bak TV nyoe, empat na pipet-pipet lom. Allah, ya Allah, dah. Geucok lé yah, geuculok jih lam gantong. Geupreh dan aneuk woe. Dia geuduek, geujieb ie kon, sapu kon, geumiep lé rukok, garak saboh bungkôh. Meuiwoe dan aneuk. Ban iwoe aneuk geudong bak babah pintoe yah geutumpang keu ie. Pane kawoe din? Oh, ngon, Pak. Ngon, Pak. Ngon. Ngon, Pak. Bak Tiwan. Tiwan dah. Tiwan. Tiwan aneuk Bang Tin. Ma aku. Kurang ajar lah. Wah, gila pada aku, aku. Kupaih pada main, baru kada beuh. Wah, jok sikula kah manyak kon kujok sikula, SMA kah kajak sikula. Kèe jameun meusikula hana kudeungoe nyan. Susah ureueng cit. Tapi kukeureuja keu kah uroe malam. Bak neuheun ku hana thoi dua kolom ku malam. Kumita péng. Kujok kah nak jeuet keu ureueng. Rupanya sabe ka pajoh lé nyoe. Udah ada apa? Puta ma keuh. Ada apa ya? Lé ma keuh. Udong keuh dek ka ma keuh. Ka pajoh sabu ah. Agak bui kah. Agak bui keuh. Agak bui. Nyan meunyoe na bui di rumoh nyan, ci bayang kiban peurasaan bui. Itu lé bui. Oh, bèk dudoe kamoe, pajoh péng kamoe. Kèe murukok dok bumi. Ikheun leubeh-leubeh bui, ka bloe minyeuk bensin, ka atur rumoh udeb ma. Ikheun bui teurot bensin, bèk adak na kiban. Pertama kali. Ha? Aneuk tanyoe Teungku, ka main chip. Apa yang meunan? Meunan, ka main, ka main. Na lé Teungku. Lé bak sagoe keudroe, tre, tre, tre. Geu-eu dilée yah. Ma keuh. Ka main lam, ya? Ka main chip, ya? Teungku-teungku, ulama-ulama ka jibeuet peundapat main chip hari. Bak khutubah Jumat nyan geupeugah. Malam baroesa Kapolsek pih nyan geupeugah, camat pih nyan geupeugah. Karang laén tadeungoe lé, tapi ka kleueng hana kadeungoe. Mantong main chip, lagèe asèe ka. Lagèe asèe. Nyang nyan asèe likot moh, yub moh, itu lagèe asèe. Oh, oh, kamoe na main chip. Kamoe ma HP hana. Nah, di mana top paling manusia kami datang? Manusia nyang model nyan maksud tu. Ya, ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, sapeue bak cerita tadi Nabi ka. Nabi tanyoe mandum geupeumulia lé Allah. Jadi trok bak nyang ék geupeumulia. Meunyoe meunan malam lahé Nabi, sineuk sapeue cerita lahé Nabi, abéh nyoe neudakwah. Na meukarat, eh? Kira anu pandai meukarat, meukarat dulu. Hai mi, watèe lahé Nabi, ha? Seungab malaikat geutreun mandum. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Lahé Nabi tanyoe geupeugah dalam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi teucrup lahé. Teucrup jaroe bak tanoh, jeuôt tidong, posisi meusujud lagèe ureueng seumayang. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nabi teucrup lagèe ureueng seumayang, keu tanda bahwa Nabi neuba seumbahyang. Ulèe meutangah u langèt, teuhah babah, iteubiet su, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan ban lahé Nabi tanyoe. Neubeudôh Asiah neujak, Asiah meugiak mat. Bèk lé nan tusoe Asiah. Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa. Asiah teuka peurumoh ureueng? Oh, peurumoh Imam Syafi'i. Lalu kita tak tahu. Peurumoh Fir'aun. Lôn peugah, na lôn peugah ka cerita Fir'aun? Jameun kadang na ka tuwoe, na taulang lom. Fir'aun nyan kon nan asli. Deungoe apa? Nan Fir'aun nunggu mak yah Fir'aun bernama Mus'ab. Yah Fir'aun Mus'ab nan. Jadi Mus'ab nyan meukawen ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Watèe meukawen nunggu meuploh thon ka meukawen hana aneuk. Saboh hana aneuk. Bak siuroe hai mi meutuah kalon cit unta saboh, unta keuneuk céh aneuk. Unta ulu basa tanyoe. Ingat lam até Mus'ab nyoe, ma geuh nyoe basa tanyoe. Peurumoh kèe manusia ka meuploh thon kumeukawen hana aneuk, pakon jih na aneuk i unta nyoe? Meunyoe meunan meunyoe lôn hana aneuk, jih bèk na aneuk. Rupanya itreun yub icok kayèe tincu sikrek, meuicok unta nyan, pluk itôb unta. Itôb unta. Watèe itôb unta teungku rab keuneuk maté unta nyan, ipeugah haba unta nyan lagèe bahasa manusia. Unta ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh." Nyan bak ikheun kapreh. Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Na deungoe peue ikheun? Brok that até kah, iri that kah, dengki that, kapreh beuh. Nyan, Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Meunyoe meunan cit tacok keusimpulan lé, kita sambung lom. Tacok keusimpulan, meunyoe tanyoe brok até na iri dengki, Allah geupeulahé aneuk keu tanyoe, aneuk tanyoe jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, Teungku." Hana aneuk, ka keudroe lom tho. Bukan nyang ngeri. Brok até. Brok até nyang habéh tapike tanyoe kan. Tanyoe ngon lakoe udép meuploh thon ka ngon lakoe nyan. Ka meuploh-ploh thon ka lakoe hamé dak brok até keu lakoe. Kan aneh. Adak meukeu gob sang-sang ilèe tapeugah, sang-sang kon jeuet, sang keu gob, oh, nyoe bak saboh rumoh teuh brok até. Sidroe supir ngon po moto brok até. Ikeureuja bak keu nyan brok até. Aneh. Nyang hana lom, tabeudôh tacok aneuk tajok bak teungku, keu teungku beungèh. Nyang keujeuet hai tem malém aneuk teuh. Maka ureueng jameun-jameun teungku lheueh geujok aneuk bak teungku, nyan keu teungku, gurèe aneuk, gurèe. Maka jameun ku mangat nyoe ka cerita lôn keuneuk lôn peugah lom ka na balèe beuet. Jameun teungku ureueng seumeubeuet jameun, geubeudôh aneuk meusti ubé noe balèe. Na aneuk miet 50, 50 nyan na nyang dua lam kawan, lhèe geuh lam kawan kan. Tapeugah keu wali murid bèk 50, 30 jeuet wali murid, sabab na aneuk nyang dua-dua boh. 30 wali murid lam gampông nyoe. Berarti kan nyan ban 30 yah, murid gurèe nyoe ka gurèe nyoe. Maka jameun ban tacok tangieng teungku sa, tacok tangieng nu, tadayong jak u keudè teungku. Ieu jaoh ka nyan, ureueng lam keudè kupi teungku, bang geuh hai teungku, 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 bah. Nyan awai ju geucukèh ureueng meukat kupi, ha. Peugah kupi keu Teungku saboh, peue tan biasa keu jih Teungku. Hai biasa keu kupi boh manok, peugah boh manok. Dua boh ju kawin. Ya. Nyoe lôn bayeue bèk kacok, bèk lakèe péng, Teungku, kutumbok bak muka. Tuh, rukok Teungku peue tan geupiep, bak lôn. Meuteuga-teuga bayeue. Bang geutamong Teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neupiep, nyan bak kursi geuduek Teungku gurèe aneuk nyan. Hana soe jih duek. Teungoh ibeudôh, bruh, umat teungoh iduek Teungku ibeudôh. "Teungku, Teungku, beuna, hana peue neuduek, hana peue Teungku, duek, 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 ya." Cik inong geuh nyan, geuh nyan geuduek. Geuduek Teungku, neupeugah ie saboh, ka bri. Geutanyoe bak ureueng laén neujieb ie, "Hana peue Teungku, hana peue, ka bèrèh, ka bèrèh Teungku, kamoe ka lheueh." Keudeh neujieb, man ho nyang teuba, bèk, bèk Teungku, ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh. Sab geujieb ie Teungku, rukok ka ipeuduek sampéng. Dan geubeudôh Teungku, geutanyoe padum péng. Beutôi lé ureueng nyang ka bèrèh Teungku neujak ju keudeh pun tanyong-tanyong péng, roh neupih lagèe hana muphom. Beudôh leubeh Teungku, bang jak cok itangen, nyan bak itangen Teungku, bak bintang itangen bak ubi kameula. Nyang meukat eungkôt ka geugantung kon, udeueng na meusideungoh kilo, ôn bayam nyan. Pokok jih sitang itangen Teungku, Teungku ka meunan jikok péng lah, jikok laén. Bak punggong itangen ka na boh panah, hana geutunai-tunai, 30 droe ureueng lam gampông. Sida jak beuet aneuk geuyue tijik eungkôt surée, sida geuwoe laôt nyoe pat eungkôt ka tijik keu Teungku, geukeumeukoh nyoe pat breueh ka ba keu Teungku, nyang na boh u nyoe pat boh u ka tijik. Aneuk miet sida jak beuet malam itijik-tijik nyang tanya dah hana teulakée péng bayeue, péng minyeuk ka bèrèh. Pajan nyan, i rumoh Teungku teuta eu beungoh peureuséh lagée tajak lam pajak idi teutuboh. Bunoe barang, i Teungku pih ka jak pajoh keudroe, trok lé jamé teungoh geubi lé keu jamé jih, trok lé ureueng laén, bi lé seudeukah. Nyang keu meunan, ya, wah, tapi jinoe kon meunan. Bak geujak Teungku sa, bak geutamong Teungku lam keudè, cit ka ipreh-preh Teungku. Hana peutaba ie Teungku, ipreh Teungku peutaba. Neujieb ie, tanyong Teungku. Hana peue bi, cit baleue, ka meunyoe neujieb neulakée, saboh kupi saboh, bunoe teh saboh. Ideh, kiban neujieb ie neulakée. Hana peue bi baleue meutat. Rukok saboh bungkôh, oh. Bèk parah nyan lah, wai. Pokok jih abéh na siap tabeudôh Teungku, oi 50 nyan, teumeupuwoe Teungku. Na tapuwoe boh rambot saboh, saboh karang dan beulat lam bak geutang itangen. Sira teubiet mandum, Teungku na leukah. Teungku na mamèh. Nyoe sang bé, nyoe bé sikureueng, nyoe nona, nyoe pulan, nyoe pulen. Pokok jih mandum jeuet rasa Teungku, geuteubiet Teungku tinggai jabeue. Teubiet ureueng droe teuk, na rencana cangkok lom Teungku sang. Cit dah mubuet. Até brok. Meunyoe brok até keu gurèe, aneuk teuh han item ma, hai. Di gampông lôn, gampông lôn na sidroe ureueng, gobnyan ka meuninggai. Allahumma ighfir lahu, meuluah kubu, ya Allah. Gobnyan pawang, pawang jameun. Kan ureueng beuet gobnyan, kan ureueng beuet, pawang. Tapi gobnyan cukup sayang keu ureueng beuet. Asai trok ureueng dari barat-barat jameun, asai ka musém keumeukoh, ka trok ureueng hana guna-guna nyang teupah keumeukoh, u rumoh gobnyan trok. Sabe u rumoh gobnyan. Hinan di rumoh gobnyan pajoh bu dumpeue ju bak rumoh gobnyan, hinan sabe gobnyan. Nyan di Teungku nyan pih teugoe thon ukeue geuba Teungku laén lam, bang laén ba, bang geuba bak Teungku rumoh gobnyan tu. Jak teupah keumeukoh, geuba bak neuheun. Rupanya teududoe kan, Allah geukirém meulintèe gobnyan pimpinan dayah. Pimpinan dayah. Uroe nyoe ubit raya dayah. Toto gampông lôn kutat raya dayah geuneuk. Kana cicém walet iwat hilôn aneuk miet dua boh bagai nyan. Kutat raya. Pak nyan meulintèe pawang nyan. Ayah, ayah tuan pawang. Alheuh nyan cuco-cuco gobnyan pimpinan dayah dum. Na ya, ya Aceh Selatan ni di Teungku, ureueng beuet-beuet cara malang ngon cuco gobnyan kawin. Nyan ban kala gara-gara sayang keu ureueng beuet. Nyang keujeuet karena hadis, "Kun aliman au muta'alliman au sami'an au muhibban." Beujeuet gata keu ureueng seumeubeuet, atau ureueng beuet, atau ureueng deungoe beuet, atau ureueng nyang sayang keu ureueng beuet. Meusti lôn peugah, lôn takot na syedara gobnyan lam kawan. Nyan pat di Idi, Teungku, di Idi nyan pat. Hana jiôh pat di Idi. Sidroe ureueng kan, kok sayang keu ulama-ulama, gobnyan kok sayang keu ureueng beuet. Uroe nyoe ulama mandum bak rumoh gobnyan trok. Abu Paya Pasi bak rumoh gobnyan tadi. Nyan di rumoh gobnyan na kama khusus saboh, kama Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi keunan pakai AC na lumpu. Ilôn lôn jak rumoh gobnyan sigoe lôn geuneuk até seumayang geukheun lagèe, "Keunan ju lam kama Abu, tamong lam kama Abu." Ingat lôn, lam rumoh gobnyan peuet kama Abu, inan teumpat Abu geuék. Tanyoe ban lagèe teubiet Abu jak até seumayang. Abu hana pre-pre keunan bak gobnyan. Lagèe aneuk méuh Abu gobnyan. Ya, ni kalian padahai gobnyan kan ureueng beuet meudeh, tapi cukup sayang Abu Paya Pasi keu gobnyan. Ya, ni kalian gara-gara cinta keu ulama, beusayang keu ureueng malém. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe brok até. Peue lom meunyoe na sifeuet meuupat bak tanyoe wahai meutuah, nyan bahagia udép. Ureueng galak meuupat. Hai. Iblih nyang rayu Nabi Adam keunan, nyang peutreun Nabi Adam keunoe lam donya. Nyan Iblih nyan watée lheueh neupeurai-rayu Nabi Adam, geupeutreun Nabi Adam u donya, Iblih geupeutreun u donya lé Allah. Nan tuho ijak Iblih. Iblih watée ijak keunoe lam donya nyoe phon that u laôt ijak. Jadi Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Aci deungoe peugah nyoe, nyoe bék salah-salah peugah, nanti bék teuka karu ngon lakoe gara-gara dakwah lôn. Bék teuka peugah Iblih jak u laôt, tantang neupike nyang jak u laôt mandum Iblih. Banggu lakoe nanti kan kheun, "Eh, ka trok iwa Iblih dah." Deh lakoe, soe peugah, "Engko ahé." Beudôh lakoe droe jak teuka-teuka kai, ayo. Telepon droe ku ancam-ancam droe ku. Inoe ku ka ék ka ancam-ancam lé gob. Ka, ci deungoe. Iblih jak u laôt, jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, ha, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam pulan geupajoh boh khuldi." Jak peugah nyan lé eungkôt, lé Iblih bak eungkôt. Ban ideungoe lé eungkôt teungku, rata jak peugah. Ban saboh laôt ipeugah ju bak eungkôt nyoe, eungkôt nyoe peugah. Teungku that cepat informasi eungkôt teungku. Bak grup ibagi. Ban saboh laôt kamoe peugah-peugah. Rupanya Allah geukalon, oh, kon nyoe bak that nyoe eungkôt nyoe. Galak that peugah-peugah keu gob. Galak that peugah nyang ka panyang-panyang ju. Geucok eungkôt lé Allah bék panyang lé ceurita, meugeutarék di lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Ci teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan, kan. Makhluk Allah nyang hana lidah, eungkôt. Laén mandum na lidah. Uleue cukup bahaya, teungku, nyang icah meucabeueng lidah. Leumô ubé tilok swallow lidah. Keubeue cit ubé tilok mirado. Eungkôt hana lidah. Singoh tiba eungkôt, ya lé mugée, sini hei mugée. Mugée. Abi eungkôt saboh, nyang na lidah beuh. Oh, lé mugée, nyang pang eungkôt ni cok, lidah kée nusuk, nusuk lidah droe. Kon, kon lagée. Eungkôt geupinah lidah. Pakon? Karena galak peugah salah gob. Hana peue nyoe, cit yue peuleuen siat hukum that. Ha? Ai beudah, ai beudah. Oi, beudah. Main nyoe leuen lah. Bék neupeuhui lé deungon saja bi. Ka. Nyang keujeuet ureuëng galak meuupat kan, singoh di akhirat geusuet lidah lé Allah. Di akhirat. Malah jadi tu. Ureuëng nyang galak meuupat di akhirat geusuet lidah. Nyang yo teuka nyan ku. Kon di akhirat geusuet lidah. Nyang abéh yo teuh watée maté geupeukreueh lidah. Nyan cukup yo. Watée maté. Teupadahai meunyoe maté dia, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Meunyoe akhé watée maté tateumeung kheun la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab, geupeugah ladi tamong syeuruga hana geupeuriksa sapeue. Sabab la ilaha illallah cit ata kunci syeuruga, meutuléh bak syeuruga la ilaha illallah. Tapi payah bak takheun meunyoe galak tameuupat lidah geupeukreueh Tuhan. Na ureuëng watée keuneuk maté nunggu, geupeuratéb lé Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah, teubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum pun, oh, maka. La ilaha illallah. Itu yang mendadak. Oh. Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe. Jadi maté meuhan, ke moto Honda nagok pakai. Maka hadirin yang berbahagia, nyan yang paling ya digalak gara-gara galak tamu u. Oh, cerita kah nan tu holi kan? Ah, nan tu si mumang ni dakwah nyoe hom, mumang, mumang. Teuka ka peugah bunoe keu ayah Fir'aun, ikheun lé unta jih, unta maté jih, keuneuk maté. Brok that até kah, iri that, dengki that, ka kapreh beuh. Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jeuet keu kayée krak nuraka. Rupanya lheueh kheun nyan ka maté unta nyan. Watée maté unta nyan, rupanya treb bak treb ka mumé peurumoh Fir'aun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntée, buleuen nyang keulhée meubarô nyata. Kan aneh lagu nyan kan? Lagu jameun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntée, buleuen nyang keulhée, buleuen keudua hana peugah. Pakon hana peugah buleuen keudua, karena buleuen keudua saban ngon buleuen geuphon. Hana sapeue-sapeue lom. Nyan meunyoe meukawen normal. Meunyoe nyang model-model meukawen lawét nyoe, peue buleuen nyang geuphon hana meuteuntèe, phon kon ka meuteuntèe. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa. Ureueng inong meunyoe mumè buleuen keulimong nyan macam hawa. Hana geuteupeue-teupeue hawa, ladôm na nyang hawa pajoh bu bak binéh WC. Hawa. Ladôm na nyang hawa lam ie lam ureueng bot, beumeundam ngon ie masin. Pakon tu'oh peugah teungku, maklum nyang hawa jameun. Ha, macam hawa, hawa nyoe, hawa jih, hawa. Hana teupeue-teupeue hawa. Ya, hawa kadang-kadang nyang hana, i, ayah tu cukup jra tu. So, di peurumoh, hawa ku, Baudrin. Hana muthé. Hawa. Teuingat ayah, oi geudong na, idéh na martabak durian. Beudôh ayah geujak geudong, ka lhèe uroe bak geumita péng geujak geudong, ban geupuwoe, "Hai, kulé, hana hawa kulé, ureueng nyan hana neupuwoe." Kucit hawa, hawa ku boh mancang. Ka mita boh mancang, rupanya ka peuet uroe barô meureupok boh mancang. Hai, kulé. Kucit hawa, boh meunjé. Oh, boh meunjé na peureulak di tutok, rupanya ka hana lé pih boh meunjé. Dudoe dah hék ban ka meudeungoe, hana hawa. Rap-rap baru ka teubot, kucit hawa keu boh thok. Kok jak. Sampai hawa boh jamé meulaboh, PHN tu jak meulaboh. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, lam tuboh sakét, lam rueng sakét, keuieng rasa putôh nyang ban mumè mak geutanyoe. Buleuen keutujôh makanan gob ba, ka geuba bu tujôh. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u luwa. Rupanya ka lahé Fir'aun. Watèe lahé hai mi meutuwah, bayeue agam iboh teuk nan, nan Fir'aun, Walid. Nan Fir'aun Walid. Jadi Walid nyoe bèk salah-salah cit. Bèk na pimpinan lahé, pane neuwoe Walid? Oh, Fir'aun. Ka, bahasa Arab jih BO, sagai teungku, BO taboh makna ka laén makna. Cit amin. Amin nyan na lhèe boh lam Quran. Na amin Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue Al-Amin? Ureueng paleng amanah. Saboh, amin bermakna amanah. Saboh teuk na amin meunoe teungku. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah, meunoe hana habéh lôn tuan peugah. Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Watèe geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim. Rabbij'al hadza baladan amina. Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Rabbij'al hadza baladan amina. Amin, aman. Neupeugöt nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki keu ureueng lam nanggroe nyoe, ya Allah, daripada buah-buahan. Aneh Nabi Ibrahim. Geulakèe rezeki boh kayèe geulakèe, hana geulakèe bak, geulakèe boh. Maka di Arab nyan beurangkapeue boh na di Arab, nyan hana nyang keu bak. Boh pisang di Arab, ukot lagak-lagak, boh pisang di Arab, keu saboh tapajoh, oh, meunyoe tapajoh inoe, inoe ku, tajak iho idi ngon dapa. Nyang bèk neuseutôt bak pisang di Arab hana bak, boh na. Boh apel di Arab, ukot lagak-lagak, boh apel, boh anggor, ukot lagak-lagak, nyang bèk neuseutôt bak. Boh timon Taiwan, boh hana dusta lôn tuan, bèk-bèk droe cèt raya. Boh timon Taiwan, tapi nyang bèk neuseutôt bak. Boh labu ie, ukot raya-raya di Arab, nyang bèk neuseutôt bak. Pakon Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Breueh di Arab cukôp panyang-panyang, nunggu teusinci breueh nunggu. Di Arab, hana patah, di tanyoe lheueh paneuk anco jeuet keu teupông. Di Arab that panyang-panyang breueh, lheueh pané breueh, wallah, lheueh breueh Cina, lheueh ata Thailand, kudrok Arab deh. Breueh na nyang bèk neutanyong bak padé di Arab, hana. Hai, Nabi Ibrahim geulakèe, "Ya Allah, warzuq ahlahu minas samarat," neubri rezeki ureueng nanggroe nyoe buah-buahan. Geulakèe boh, hana geulakèe bak. Di tanyoe di Aceh lé, tho balek doa geulakèe bak, hana geulakèe boh. Tajai bak, hana boh. Beurulông pageue, hana boh. Bak asan, hana boh. Bak triang, hana boh. Buloh, hana boh. Bak jato, hana boh. Bak kayèe puta ikheun Venus hana boh, puta lom jabon hana boh. Cukup jai bak kayèe hana boh. Itu lakèe bah, hana lakèe boh. Tajak Banda Aceh lam Seulawah nyoe bak mandum-mandum boh, payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe taba gini. Kira cit bagah that ngon preh-preh salah. Kan, tanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Nabi Ibrahim geulakèe, hana geulakèe. Meunyoe meunan nyang peureulèe peugah buta, Nabi Ibrahim, "Rabbi ij'al hadza baladan amina," amin nyan aman makna jih. Aman. Na saboh teuk, ka dua boh amin. Bunoe amin, saboh amin, Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin, ureueng nyang na amanah. Meunyoe meunan amin, aman. Saboh teuk, amin. A panyang, min panyang. Ya, dalam Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban beutôi? Amin. Ini kan a panyang, min panyang. Peue makna? Terima olehmu, ya Allah. Ambil uk neu panyang bak takheun ka laén makna. Aji lagèe ureueng meurunoe fa'ala, fa'ala, ban teudong bacut fa'ala sidroe, fa'ala kadua. Fa'alu. Ha, ni. Fa'alat, fa'alata, fa'alna. Ha, jibi uk teudong fa'ala, fa'ala, qala, qala. Ban takheun panyang, ka dua droe ureueng peugah haba. Qala telah berkata seseorang, qala teudong yôh, ka dua droe ureueng peugah haba. Meunyoe meunan, meunan makna. Jadi wali, walidun seorang ayah, walad anak, walid ayah, walid. Nyoe walid, nyoe waw, lam pakai ya ji. Pakai ya baru dai. Walid itu nama Fir'aun. Ka? Nan yah itu Mus'ab. Rupanya meunan rayeuk si Walid nyan meuninggai yah. Meuninggai yah. Watèe meuninggai yah si Walid nyan meujudi sabe-sabe. Hobi si Walid meujudi. Sabe-sabe meujudi. Bak saboh uroe geujak mak geujak tham jih, "Hai nyak, bèk kameujudi sabe, abéh hareuta ayah keuh." Jiseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku." Un bahasa Arab, bahasa tanyoe mengurus diri. "Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku, bèk neuatô lé droe." Nyan bai seuôt mak. Rupanya ka keuh abéh hareuta mandum. Abéh talo bak judi teungku, akhirnya payah plueng. Jadi watèe plueng nyan bahasa Arab farra yafirru, fir, fir lari. Karena jihiplueng dari seuôt mai un, geusambong lé ureueng Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan nan Fir'aun. Jadi hobi Fir'aun meujudi. Maka ureueng nyang galak meujudi nyoe teungku, nyoe di akhirat geupeusapat ngon Fir'aun di dua. Ureueng galak meujudi. Maka jiwa judi nyoe teungku cukup payah tapeugadôh. Keucuali tajok bak beuet, bak beuet, bak beuet. Uroe nyoe sang lôn tuan pike teungku hana cara lé ureueng tapeuseulamat. Payah that ka seulamat ureueng, keucuali satu-satunya uroe nyoe barô seulamat ureueng neujok bak dayah nyoe. Han beudé. Takheun bak sikula nyoe lakèe meu'ah, bukan kita remehkan sekolah. Bak sikula nyang ubeuet mantong ka jiteumeung piep rukok uroe nyoe. Ubeuet ipiep rukok, barayeuh SMA teungku, ubeuet raya ipiep rukok, ka jiteumeung narkoba uroe nyoe. Jiteumeung lam sikula-sikula. Maka uroe nyoe deungon sosialisasi narkoba, ureueng Kapolsek geujak lam rumoh sikula, geujak bi arahan teuntang narkoba. Tapi bak dayah teungku insya Allah seulamat aneuk. Neubeudôh neujok aneuk lhok nibong teungku, jangan kai neuk piep ganja sabu-sabu, meurukok itu pun cukup. Alah kita peuthok lam batalion aneuk teuh. Ci jak lhok nibong. Ci cok aneuk neujak jok u blang blah deh. Blang blah deh, HP hana jiteumeung meu'en. I blang blah deh teungku sampoe uroe nyoe teungku meuteumpat cas HP lam bilék hana. Jeuet neujak, inoe sampoe neujak u dayah blang blah deh ramé ngon u dayah blang blah deh teungku. Hana teumpat cas HP. Takheun iba HP teungku, lé iba HP hana teumpat cas. Habéh baterai. Payah cas keudeh bak dewan guru keudeh, bang bak dewan guru, cok ju dewan guru. Watèe woe baru jeuet meu'en HP di kaki. Pajan jiteumeung meu'en HP, reuloh jih ngon wak HP ureueng. Teuma meunyoe HP han jeuet meu'en, rukok han jeuet piep rukok ka, insya Allah. Ibu di nyan pajan baru jeuet mat HP, glah 7 kadang-kadang. Kai seumeubeuet baru jeuet mat HP. Insya Allah. Ka glah 7, glah 8 dulu ka glah. Ka tamat mali ibu, ya, na peue lé, ku ka jeuet tajok. Ada tajok gambar tacok ganja tajulok dah, bah, pi ulak uluang, wai, pi beli. Nyan ka seulamat. Meunyoe meunan jalan satu-satunya untuk peuseulamat ureueng jak jok bak dayah. Nyang ubeut-ubeut nyang jok ju bak teungku inoe nyang toe-toe, ban ka rayeuk bacut neucok ju neupinah ju bak Abu Paya Pasi keudeh u Lhok Nibong neujak ju. Tanyoe meunyoe na aneuk peulom 10 boh aneuk teungku, neujok aneuk neusipreuk bak dayah. Bèk leupah. Neujok bak Abu Kuta Krueng saboh, Lhok Nibong saboh, Blang Bladeh saboh, Bladeh Blang keunan nyang na dayah saboh. Jok ju. 10 boh dayah. Nyoe 10 boh tinggai, 10 boh dayah, kok bereh, dayah ka jeuet keu wali murit. Trok maté tanyoe, ban maté tanyoe teungku 10 boh dayah, meudoa keu tanyoe teungku, lagèe awak rayeuk that tanyoe 10 boh dayah meudoa. Aneuk tanyoe 10 boh teumpat. Dayah nyoe meudoa, dayah jih meudoa, meunyoe teumpat Blang Bladeh deh. Tu meudoa peulom nyoe tanyoe aneuk tanyoe ka jeuet keu dewan guru, masya Allah, meudoa tu, Allah. Mai tanyoe tinggai nyoe 10 boh dayah meudoa ka lagèe pimpinan dayah nyoe, saboh bilang kubu dah, kalau tu meunyoe na jaringan wifi dah, main-main Facebook dah lagèe. 10 boh dayah meudoa. Nyang habéh kurang maté nyoe teungku meuri sampoe rumoh jih ya. Oh ya. Na jak awak na rah habéh rah, la, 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 la. Mata tu, tu kuih tapi, la, la. Ni pun iya, la, la, la. Wah, awak sama dia. Maka mantap dah, demi dayah sama dia. Masya Allah. Ilôn ka nyoe maté ilôn kan. Nyoe meuninggai ilôn. Hana payah awak rayeuk dia. Nyoe bebe tiep bunoe jih bunoe, bebe bunoe nyang ka bunoe ka gadôh. Geutung doa lôn ya Allah. Bebe nan tang jeuet bu. Nyan pun mustajabah doa nyan, awak hana dosa meudoa ikheun amin, amin. Ka jeuet amin, amin, ka jeuet. Ya, ka teunang tanyoe lam kubu lé. Hadirin yang berbahagia, bukai lé, meunyoe meunan teungku, judi jameun di mata rayeuk nyoe, na judi, judi awai roh jih, pane na gampông gleh that, pat takue. Na judi, tapi hana dum parah lawét nyoe, tanyoe peugah jameun cok péng puta, tring, sam, tuk, tong, tin, tong, tin, tong, tin, dah kan. Hana sin, syad, bad, ta, ba, ya, nah, ya. Nak buat salamu, dia habéh péng baru, wa salamu, ka jeuet ya Allah. 7 ribèe rugoe. Pèh, pèh, pah, peuet uroe. 7 ribèe ribèe, kheun talo. Uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu judi. Manok imulha, manok jeuet keu judi. Meu'en badminton, badminton jeuet keu judi. Meu'en poli. Nyan takalon lôn meu'en awai jameun teungku. Kamoe nam droe jameun meu'en poli. Blah noe nam, blah deh nam, 12. Uroe nyoe sidroe ngon sidroe meu'en. Blah noe sidroe, blah deh sidroe. Tapi keu jimoe that latihan lôn panyang meujudi. Imutaroh peunoh lapangan sidroe ibloe. Imén bola teungku jameun siblah blah deh, siblah blah deh peumain 22 droe ureueng. Tapi uroe nyoe na nyang sidroe teungku, gon nyoe gon jih meu'en, tu, tu. Ini meujudi. Nyang habéh kurang gob meu'en bola jih meujudi teungku. Baik tamong lam keudè kupi tiang. Oh, bereh. Real Madrid ngon Barca. Ka rata keudè. Keu rak Barca, iji rak Barca idong bak ramé syarayah dan. Keu rak Real Madrid. Kiban, peue na beuhe keunan. Nah, paleng kureueng bayeue-bayeue ie tu. Bayeue-bayeue ie teh dingin. Teh talo ka bayeue keu gob, ie teh dingin. Beudôh jieb nyoe teh dingin tataroh nyan. Watèe tajieb teh dingin nyan lakèe meu'ah ku geupeugöt keu sperma lé Allah, geupeugöt keu mani teuh. Tawoe rumoh, taéh ngon peurumoh. Oh, hana peurumoh teungku, geukeubah lam tuboh. Mani kah ni teubiet sabé teungku. Paih tameukawen, ka keumeurot mani kam nyan lam rahim peurumoh. Watèe jeuet keu aneuk meutreue paléh. Kok paléh aneuk nyan? Maka keu lé ureueng tuha teupeue aneuk nyang geutat na teuh bajèe cukôp geutat. Cukôp paléh tinong nyan memang cit alah cit ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin beutôi. Bah jameun. Keuneuk kheun ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin beutôi keuneuk göt. Maka hadirin yang berbahagia kan, rupanya judi. Ya, Fir'aun. Ha, keududok bak talo-talo habéh, kai plueng. Akhirnya, bak saboh watèe Allah geupeukaya jih, watèe kaya jih ka jeuet keu raja. Ikalon sidroe ureueng inong. Sidroe ureueng inong cukôp tari ureueng inong nyan. Umi pakat meukawen, itulah Siti Asi. Ikheun lé Fir'aun, "Asiah, tameukawen dua." Thon lé Asiah, na that jan ku nyoe basa. "Asiah, tameukawen ngon lôn, meunyoe tameukawen ngon lôn lam istana ingat." Thon lé Asiah, "Hana that jan. Kubalot ngon péng, kubalot ngon meuh, kubalot ngon intan, kubalot ngon mutiara tu. Hana that jan ko." Hana eu Asiah cukôp kong iman. Dudoe hana tu'oh pike lé Fir'aun ikheun, "Meunyoe han tameukawen ngon lôn, ma ngon yah keu dikeue mata, siksa habéh-habéh that." Nyan keuh barô leumoh Asiah. Kriek geuklik Asiah, mengadu ubak Tuhan. "Ya Allah, ada apa Asiah?" "Fir'aun, ya Allah, jih raja lôn, rakyat jelata, jih hakam lôn inong, ya Allah, jih teuga lôn leumoh hana berdaya, ya Allah. Tapi meunyoe sempat ureueng chik lôn dikeue mata lôn, ya Allah, isiksa hai lôn teun, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, lôn keumeung peuseulamat ureueng chik lôn, ya Allah. Neupeuidin keudeh lôn, ya Allah, tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nyan mengadu bak Allah. Rupanya Teungku, Asiah karena iman keu that, menurut dalam sejarah ada dua versi sejarah. Na nyang saboh sejarah meunoe geupeugah, Fir'aun meukawen ngon Asiah, tapi watèe malam Teungku geucok Asiah nyang asli geupinah lé Tuhan. Geupeugah Iblih Teungku cukôp hi ngon Asiah, peuéh keu sampéng Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Fir'aun nyoe ngon Asiah rakitan éh. Ngon rakitan kan doh timbak na beureutoh-utoh. Itu satu sejarah. Na sejarah saboh teuk kan meunan, meunoe jih. Jadi asai ka Fir'aun nyoe lakèe meu'ah, nyoe ka bahasa teungoh malam, jikah nyan ka éh deh. Kami nyan jih lagi dibeli mata-mata. Dawa keu iya kuat. Di Fir'aun teuka seupôt Teungku, jak peugah bak Asiah. Nyoe tadi nyoe sakarat mugrib. Jak peugah bak Asiah. "Asiah, Asiah. Asiah, beutôi Asiah na lôn bang un. Tanyoe malam nyoe, un, un." Seuôt Asiah, ambil peugah trang thai deungon dan amin. Un, un juga. Rupanya watèe malam ka jula, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe kama. Ban ibuka pintoe kama, ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Hantom itubèe lé Fir'aun dub nan bèe wangi, ku ubé na minyeuk wangi, ureueng meukat hana dub nan wangi. Meusak lam ulèe, keudeh iék lam idong lam utak aju. Wah, beulayoh ié, bom meurubah. Meugroe-groe teungeut Fir'aun ku. Mugreb poh 7 uroe nyoe, poh 7 lusa keudeh jaga. Watèe jaga, kutrok dua uroe pansan, bèe ibeudôh ipeugah, "Uma Asiah, teungeut that Asiah. Uma Asiah, malam singoh lom, malam singoh rencana lom lagèe sot lom." Tapi lagèe. Rupanya meusimalam ini deungon Asiah. Nyan dub bèe wangi tuboh, pansan lakoe geuh di Asiah. Ah, neukalon bèe wangi tuboh peurumoh geuh, pansan lakoe di Asiah. Keunan Teungku tanyoe nyang pansan tanyoe bèe peurumoh tu keunan. Hai na, teuma tanyoe bèe cong nyang keunan beda. Ya, di peurumoh tanyoe meunoe. Nyoe ka rot peugah buka. Tanyoe baku iem keu dua. Nyang cinoe watèe woe kan, nyoe woe aneuk gadih lé. Aneuk gadih ci woe inoe, woe inoe, abéh dakwah inoe woe aneuk gadih jak, jih keu seutek likot. Peuet meter seutek, bèk toe that, peuet meter deh. Hi, bèe. Wangi bèe, bèe MOD, hi. Cit ka mangat, rumoh hirup keudeh bèe, nyan meunyoe gading. Ci keuwoe nyang ka ba-ba nyoe mi, nyoe bèe balsem geuligai. GPU, minyeuk kayèe putéh, bèe boh krut lam kawan. Jadi ngon rot eu bak jrat. Tapi salah jrat. Laén tak ureueng keu bèe. Hai. Na nyang ukuran lakoe ka teungeut, bang geutamong peurumoh jaga lakoe. Beudôh lakoe geucok teuntèe peunoh kama geuh, peugah geutanyoe bak peurumoh pat bèe cangguek maté. Oi peurumoh, oh, meulong aneuk kutupat, rupanya geuéh ju peurumoh, hai, geulhôk beuteuboh nyan, ada loteng geulhôk, pikir na bèe dikô maté. Bang geulhôk bak ujong gaki peurumoh, ah, cuma kamu biar. Nyoe gadih meni pedi hana ka rupo-rupo, masya Allah. Uroe jih kon siat-at rebonding, oh, tupai. Watèe ka limong boh namiet, oh, lagèe mak lampir. Lagèe, oh, Indomie mati kompor. Tapi kon nyoe kon ureueng gampông nyoe beuraja, oh, dia lagi. Kan, oh, betul cerita. Ah, ka. Nyan keu Asiah nyan hai trok. Watèe trok Asiah nyan keu Teungku, geumat Nabi tanyoe. Meugeubeuet deh, geubeuet, geubeuet. Watèe geubeuet meukumat Nabi tanyoe. Hai geubeuet, beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata geubeuet teubeuet di keumaluan cerita sama. Artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah, "Hai Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ijak tawa lôn, taban lôn tacok sinyak." Cok jak balot, lé geubalot, sap, geubuka Nabi, ban geubalek Nabi nyoe, muka putéh meuceureulak, bèe wangi luar biasa. Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yauma sana. Teulahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Hana darah Nabi nyan. Itu nyoe teulahé na nyang gadôh na darah. Keu lé mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuhok. Ayah ni tapi iya keunoe dua ni. Peue di iya saboh tima, uma bèk saboh tima. Ni ka empat kali mong uni jak. Ayo, ayo. Ka jubit darah, darah batèe, tak ada darah kayèe lom. Sanio pai. Sanio siram-siram teumang ngon miet, ubé kaca kuah je. Padahai tengok teulahé Nabi bèk karu-karu jih. Lahé Nabi nyoe hana karu, teunang, seungab. Maka teulahé Nabi bèk peugah haba. Itu nyang kan peudeb musik-musik bri deungon musik. Pun kon ka nyan. Dalam negara ya di TikTok. Mai pi bak TikTok. Aneuk nyak bebet dia kalau nyak kecek. Mai tukang bak TikTok, la ilaha illallah, ya Allah, dan manyak keu nyan didikan. Pane gét lom ureueng, masya Allah. Hana meunyueb malée bacut. Tapi ci watée balahé bék karu-karu. Bék karu, cok ju, peugleh, ha, bri teumeudeungoe kalimah tauhid ju. La ilaha illallah, meunyoe bak lahé na deungoe la ilaha illallah, dan maté deungoe la ilaha illallah. Baca qul huwallahu ahad, pruh lam punyueng, baca inna anzalnahu fi lailatul qadri meupadum goe, pruh lam punyueng, azan. Maka yah beujeuet azan, dan lahé aneuk tacok ta-azan. Nyoe gura yah teuh geujok bak yah lima bidan ka azan. Jok lé yah. Bak bapak. Nah, ayah tuan. Ayah tuan bak gata ju. Bak bapak. Bak gata ju. Bak bapak kata kawan. Cok ju lé yah. Ingat yah ku ambo ju tiga. Di ayah hai peue azan, u meuseujid meusigoe lé. Takat ju tiga. Bapakku. Alah, ka ju hôi jai-jai. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ya, ya, tuan, deungon geupiok rukok, mu'ur rukok meutibak. Ingat ya, tuan, ada deungoe binoe cit ku ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Macam kata. Penting, dia puji kata. Aneuk muda lam gampông nyoe. Ho ka keudua pemuda, na jak keudua pemuda. Nyang bak balée kadang hana jak jih. Ketua pemuda tuléh, ubé nan aneuk muda tuléh, mandum susun ubé nan aneuk muda, tipék bak meulasah. Nyoe meulasah, meulasah, meuseujid, tipék meuseujid. Beukeunong azan deungon saboh. Singoh watée maté teulah na hantom azan. Seumeu udeb hantom azan meusigoe. Tuléh. Beuna keunong azan. Bila peureulée teuh undang Pak Camat, mugreb-mugreb, yue azan bak Pak Camat. Kapolsek yue dang imum. Iya. Kenapa? Apa salah? Islam. Bila peureulée Kapolsek dang imum, Danramil tukang seulaweuet. Danramil tukang baca doa, Wakapolda, Kapolda, bila peureulée Kapolda lom inan mandum, masya Allah, di saf depan. Nyan Islam kok mantap. Itu pun duduk santai-santai, nyan lagée nyoe baru urusan teungku. Beres, ya? Ya, benar. Aneuk muda-muda yue azan deungon sapo. Lôn teungku hana lagak su, pane lagak su, pada nyoe mandum geupeugah lé Allah. Na nyang lagak, na nyang hana, kan? Ha, inong Pak Camat pun lagak su. Hai kari tukang baca Quran. Ya, kan? Dak meunan geujak inong Pak Camat pada nyoe, lam deh bak nyan diubah. Ya, kok lagak. Nyang lagak, tapeukeunong teuk meunoe tatu, nyang lagak su mugreb. Hayya 'alas shalah. Nyang lagak su. Oh, hana lagak, kurang lagak. Insya. Hana that ramé lé ureueng deungoe. Hana lagak ambil awak teungku, tuboh hana teurimong. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ku imum deungoe di seumayang ni. Suara ku imum di. Oh, salatu khairum minan naum, hana takut. Suara bak mi, ketua aku. Eh, jangan lama ku kheun lom. Suara ku imum bak mi, bèk ka kheun lé. Aku, itu lah, kan ku kheun lom je. Suara ku imum, bèk kamu tu lé bak mi. Oh, no. Peugah beuna keuneuk azan. Masya Allah, ya, nanti lahé aneuk miet. Ku bèk peugah apa? Nyoe kan, aji mak bidan nyaman. Dia lahé aneuk miet, lahé aneuk miet. Agak, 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 agak. Ka mak mun, oh, lagèe kutu kopi ngon ka. Doe-doe luwah lagèe lalak keubeue. Nyoe rasi pelara keubeue teuh rayeuk. Ôn punyueng, abéh ôn punyueng kah na bôn, oh. Lipéh ôn punyueng, nyoe bagah meuting nyoe. Jadi keuneuk sapeue beuôk jih takheun beungéh laju. Tapak jih, gaki. Abéh lagèe gaki nèk gam, lagèe pisang goreng. Ya, pepek. Nyang model pulang alami lagi, Allah, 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 Allah. Seungap, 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 seungap. Inoe tasok bajèe jung, kasih jung. Allah, Allah, sayang, sayang, sayang. Hipang, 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 hipang. Hipang, hipang. Ketemu juga lah, bau cidi. Ilang pah mak bidan lagèe nyan, yuk mo nanti. Bukai lé awak trok cerita. Hana habéh-habéh cerita. Tahu awak. Rupanya hai mi meutuah lahé Nabi tanyoe sab hana meulabô ngon darah. Muka lagèe tuboh budak. Teungoh neumat-mat Nabi tanyoe, neujak malaikat, geucok lé malaikat. Karena malaikat cukup le geutreun malaikat. Geucok lé malaikat geupangkai Nabi tanyoe. Sab geuleumô. Geucok Nabi tanyoe meugeupeuék cit, ho angkasa. Jak peuék lam awan. Keupeue? Jak peugah bak cicém deungon ipoh. Cicém! Muhammad ka lahé! Rupanya ubena cicém jikupruk-kupruk, sayeuep geuseunang jibalek-balek di angkasa. Cicém-cicém nyang jiteureubang dum binatang di dalam rimba. Ya, mandum asai hinan keu urang bak nur Nabi muli. Mandum ni musu lé bak lôn, hai lôn keu lé. Ka dada-dada ka sakét, ka ni lôn ka tiep malam. Rupanya geucok Nabi geutanyoe lé malaikat, ho geuba, geuba u laôt, hai mi. Nabi nyoe pi geuba u laôt. Jak mawe nunggu ko. Peubuet cit, jak peugah peunguman cit bak binatang laôt. Wahai binatang nyang ngalang laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad. Ubena eungkôt lam laôt, ubena jinéh binatang lam laôt, jiteumeugom brong brum ju i laôt. Begitu senang lahirnya Nabi karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat geuba lam glé, Po teu Allah basa dia. Keudeh lam glé teungku, jak peugah peunguman lom lé malaikat. Wahai lat batat kayèe batèe, ubena asoe donya, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Bak kayèe sujud mandum teungku, sujud bak kayèe. Binatang-binatang sujud mandum, kecuali dua boh binatang nyang hana sujud watèe lahé Nabi. Bui ngon asèe hana sujud. Nyan laén partai dua boh. Apa artinya? Tidak semua pro, pasti ada yang kontra. Hana mandum ureueng setuju dengan lahir Nabi, artinya tidak semua senang dengan lahir Nabi. Padahai binatang-binatang ka seunang, tapi bui ngon asèe hana seunang dua boh. Nyang keujeuet tanyoe na lagèe apa nyan? Maulud Nabi nyoe di Aceh, mandum peringati maulud, tapi meudua droe nyang peugah anjing maulud haram, bid'ah, pelakunya adalah pelaku bid'ah masuk neraka, neraka maka. Alit mah dia. Kamoe khauri maulud leumo, leumo droe, kaméng, kaméng droe, bu, bu droe, dumpeue ata droe, hanjeuet bakah kakek ajau dak beli alit mah. Yang meunan hadirin yang berbahagia, begitu hebatnya lahir Nabi, meunyoe tapeugah cerita panyang, sampai musu Ka'bah dan sebagainya, le thot lom cerita, han mungkin tapeugah. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Matang Rayeuk. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beujaroe, neubeujaroe, kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beujaroe, neubeupunggong na.